So you did have a session already about with access about posting groups, right? But it was very quick. It was very okay. It was an overview. Yeah, overview. And like I think we're a bit Did you still understand any of it? not 100%. คือเราเดี๋ยวโอเคเซสชันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง posting group นะคะซึ่ง posting group เนี่ยคุณบอสก็ได้มีการสอนเราคร่าวๆแล้วตอนที่อบรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ Are we starting? เริ่มเลยเนาะ Yes. Everybody awake? ทุกคนตื่นอยู่ไหมคะค่ะ So Jane, what is a posting group? ไม่รู้ You're not an accountant, are you? Okay. คือคุณต้องรู้การวิจัยเอกสารอย่างมากแล้วก็ให้ผู้จัดการใช่ Training session, not like the other ones. But there'll probably just be one person that goes in and does the setup. I assume that will be theสุด ค่ะก็เซสชันนี้นะคะจะเป็นการสอนแล้วก็ทำตามนะคะจะไม่ได้เป็นเหมือนเวิร์กช็อปที่เป็นการพูดคุยถกเถียงกันแบบเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าตอนที่เซตอัพ posting group ก็คงมีแค่คนเดียวเป็นคนเข้าไปทำเซตอัพ Have you decided on your chart of accounts, new chart of accounts? Yes. It's all done in Excel, ready to go. Do you know when it will be imported? into KNK Or are you doing it manually, entering it by hand? I don't know we haven't talked about like how we will put it in yet How many accounts are there? Approximately. เรามีรหัสบัญชีประมาณกี่รหัสอันใหม่ที่สุดว่า Oh but also we only have decided on 4 กับ 5 Oh, we haven't done for the assets. Yeah, we haven't finished everything yet. Only the expense and revenue. Okay. Were you already trained on how to enter your chart of accounts? Texas would have trained you on that. คุณบอสสอนให้เราสร้างผังบัญชีหรือยังนะคะยังใช่ปะอ๋อสร้างผังบัญชีสอนแล้ว เพิ่งอาทิตย์ที่แล้วยังจำไม่ได้เลย บาลานซ์ที่ลงแทบจะมีบาลานซ์ที่เรามีแบงค์ได้อย่างเดียวแบงค์ตอนนี้เรามีประมาณ10ปุ๊บอัดอีกจะเหลือแค่3ขายไป10ก็อีก70นะไม่ถึง50ประมาณนั้น so in total about 150 Okay, that's what you said 2 minutes ago. So it didn't go up? so I had a good punch Okay. so we can do that by hand Absolutely, yes. ถ้ามันแค่150 บรรทัดบอกว่าอยากให้เราเติมด้วยมือนะคะ เพิ่งอาทิตย์ที่แล้ว Exit สอนการสร้างเซตอัพผังบัญชีแล้วเนาะ See chart of account Alright? So Okay. when should we finish inputting that in? Oh, anytime. You can start anytime you like. Okay, but like is there the next step that requires this to be done first? Oh, the chart of accounts needs to be entered before you enter your posting groups. So what I'm going to show you today, nobody can do until the chart of accounts has been entered. ก่อนที่เราจะสร้าง posting group ได้เราจะต้องเซตอัพผังบัญชีให้เสร็จก่อน Okay, so a posting group is the way the system knows which GL accounts to update for every transaction. posting group จะเป็นตัวบ่งบอกว่าทุกครั้งที่มีเขาใช้คำว่า transaction ก็คือเหมือนกับมีการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายอะไรพวกนี้ค่ะทุกครั้งที่มีการ transaction เกิดขึ้นเนี่ยtransaction ครั้งนี้มันควรจะต้องถูกบันทึกใน GL account อันไหน Wow, did I say all that? Yeah? Yes. Okay. So these are only the transactions where the user does not identify the GL account. For example, a GL entry, a GL journal, or a purchase invoice, the user actually enters the GL account. เขาแปลตรงตัวแต่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรขนาดนั้นนะ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะทำก็โทษทีการทำ posting group จะใช้ก็ต่อเมื่อเป็นรายการที่ทางบัญชีไม่ได้เป็นคนสร้างไม่ได้เป็นคนสร้าง GL นั้นเองไม่ได้เป็นคนสร้าง entry นั้นเองอะโอเค Did you get it? Can you give an example? So, It's because I don't understand, so I'm trying to just translate what you said, and then they also Okay. don't understand. all right. I should just talk about your garbage and you're going to repeat it. Yeah. Okay. So this would be like a sales invoice. สมมติ sale invoice When you enter a sales invoice, obviously you do not enter a GL account. You just enter the item. What do you mean? We only enter item. You enter the customer and the item. You don't enter the GL account when you're entering a sales invoice. เมื่อเราสร้าง sale invoice แล้วเราก็ไม่ต้องสร้าง GL ถูกปะ ใช่มันจะถึงข่าวไม่ใช่แล้ว โอเคไม่ understand Okay. So that's what we're talking about today, the sales invoices and purchase invoices, not general ledger entries. Okay. เพราะฉะนั้นวันนี้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะมาคุยวันนี้คือ posting group เราต้องเหมือนกับผูกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อเกิดรายการแบบนี้ใน sale invoice มันต้องเข้าไปในบัญชีไหนโอเค Okay. So the first question I have to ask you is, when you receive inventory, do you do a GL entry when the inventory is received or when you post the purchase invoice? คำถามแรกคือเมื่อเรามีการซื้อของอะค่ะแล้วมันมีสต็อกเข้ามาเนี่ยสต็อกมันจะเกิดโทษทีรายการซื้อนั้นอะมันจะเกิดขึ้นเมื่อของเข้ามาในคลังหรือว่าเกิดขึ้นเมื่อเราสร้าง purchase invoice ที่ไม่เขาพูดหมายถึงว่า นะคะ สต็อกจะถูกบันทึกเมื่อไหร่ของเราตอนรับของ when we receive the goods at the warehouse Okay. All right. So you'll want to take a note of this. If you go to these guys all had basic navigation, Yes. so I don't need to explain to them what I'm mentioning. Okay. If you go to inventory setup, เราจะไปที่ inventory setup and on the first tab, general tab, I'm going to click show more fields. กด show more field And it's this field here, I'm going to check this box, expected cost posting to GL. เราจะติ๊กช่องนี้นะคะ wait and what does this pop up say I'm going to say no for now, because I don't want to slow it down. But when they go to do it for real, someone needs to say yes to this. Oh, it says that it has to update something. Yeah. โอเคคืออันนี้เขาบอกว่าป๊อปอันเนี้ยมันขึ้นมาบอกว่าถ้าเราจะติ๊กอันเนี้ยมันจะต้องเหมือนกับมีการอัปเดตข้อมูลอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงจะให้ทำเลยไหมเขาเลยติ๊กว่า no เพราะว่ายังไม่อยากทำเดี๋ยวมันจะเสียเวลา So by checking that box, when you receive inventory, when you post the receipt, the system will debit. I don't know how you're going to translate all this. Because you're not an accountant. Sir, you're going to write this. Yes. It will debit inventory interim. You know that word When- interim? Like temporary. Okay. Debit inventory. You mean when we receive the goods, the system will debit in the temporary inventory. Right. And the other side of that is the credit. It's the accrued temporary inventory. You know that word, accrued? Yes. Yeah. But I have to find the translation. Inventory expense, right? No, Accrued. accrued inventory, temporary. Accrued temporary. One more thing. So that's the first time. When the Can I translate this first? well, I thought you could do it all once so they got the whole thing. But yeah because I'm gonna forget โอเคเขาบอกว่าการที่เราติ๊กอันเนี้ยค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อมีสินค้าเข้ามาที่ในคลังเราแล้วมันก็จะไปบอกว่าให้ทำรายการเดบิตซึ่งเขาใช้คำว่า inventory interim คือหมายถึงว่าเหมือนสต็อกชั่วคราวป่ะหรือว่าถ้าพวก interim เข้าใจป่ะเข้าใจโอเคและด้านเครดิตก็จะเครดิต accrued inventory
ถ้าคนนี้เข้าใจว่าหรือว่าต้องแปล accrued คืออะไร ไม่ใช่สินค้าเป็นบัญชีพัก Yes, it's like Yeah. it's an interim account. มันเป็นบัญชีพัก เป็นบัญชีพักแล้ว accrued inventory คืออะไรอ่ะนี่ accrued ด้านเครดิต ประมาณการประมาณ เหมือนคงค้างเหรอ stock คง เหมือนเป็นประมาณ This is like kind of like an estimation. Not an estimation, it's, yeah, okay, we could say, yeah, sure. Move on. ต่อย ให้เขาพูดให้จบก่อนนะเดี๋ยวเราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ Okay, and then the second half. When the invoice is posted, it reverses that entry and then posts the actuals. แล้วพออีวอยมา มันก็มีขาให้ Okay? Yes. So that's important for inventory receipts for obvious reasons. But by turning this on, it will do the same thing for sales shipments as well. การที่เราติดข้อนี้ก็คือว่าเวลามีของ when we ship to customer เมื่อเราขายของให้ลูกค้ามันก็จะทำสิ่งเดียวกัน ก็คือไปบัญชีเขา ไป And ที่บัญ once ชี the ค่ะ customer gets the goods Wow. and send the invoice back to us, the delivery document back to us, then it's Not quite, almost. I mean, it should, that's the proper way to do it, but we don't know when they receive the goods. So when we ship the goods, it debits and credits the interim accounts. And then when the invoice is printed or produced, it reverses that. Now that's not so important because there's only like a minute between that transaction. But it has to do it because we're turning this on. ถ้าเป็นด้านของเวลาเราขายให้ลูกค้าค่ะเมื่อเราชิปของแล้วก็จะเกิดบัญชีพักแล้วพอเราออก invoice มันก็จะกลับแต่ว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้สำคัญมากเพราะว่าระหว่างที่เราชิปกับ invoice มันอาจจะห่างกันแค่1 นาที Do you want to know what the accounts are? So it's no different. Debit cost of goods entry, credit. ซึ่งสำหรับการขายให้ลูกค้านะ this is when the invoice or ship When it's shipped. โอเคสำหรับการเวลาที่เราขายให้ลูกค้าค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นในบัญชีก็คือว่ามันจะ debit cost of goods sold interim บัญชีพักของ cost of goods sold และ credit inventory interim And then when the invoice is posted, it reverses that. และเมื่อเราสร้าง invoice แล้วมันก็จะกลับ นั่นเองตัวในการที่มันเกิดก่อนที่ในบัญชีพักเนี่ยมันจะวิ่งไหลมาเซกชันเนี่ยเข้า GL ทั้งหมดมัน หรือว่าพอมันมีบัญชีพักแล้วมันจะวิ่งเข้า GL เลยไหมใช่ไหมคะ ใช้ตัวบัญชีพักแบบวิ่งเข้า GL ด้วยโอเค and when we debit the inventory interim will it goes into the GL ค่ะ That's a GL account. Is that what she's asking? That doesn't make sense. เขาบอกว่าเพราะว่าอันนี้เรากำลังพูดถึงบัญชี GL อยู่ ใช่แต่ทีนี้แล้วมันเข้าเนี่ยมันคือเป็นรายเทมหรือว่า by invoice is it when it is when it goes into GL, is it documented by items or by invoice? Because like one shipping order may have 2,000 lines, for example. It's based on the rules that we're about to talk about. แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดกติกาว่าอะไรเดี๋ยวเราจะกำหนดกติการ่วมกัน Okay, is that clear? Should we move on? Okay. So that was just some preliminaries. Okay. นัตตี้โอเคป่ะเพราะว่าดูหน้าเป็นคิวขมวด Now we're going to start. เดี๋ยวไม่เป็นไร Okay, let's start with เข้าใจแบบว่าเห็นมันตอนแรกมันอ้างว่าเราจะรอบที่เหลือก็เหลือออกถ้าเราไปแล้วแล้วคอร์สจริงๆ Her question is that once it goes to the interim and then when it's reversed it balances out, but where does the actual cost occur? when the invoice is posted. Oh, so when the invoice is booked, not only that it is reversed to balance out, they also พิสูจน์ก็คือว่าตอนที่เราเป็นอีวอลออกมานอกจากมันจะเป็นบาลานซ์ตอนที่บัญชีค้างอ่ะมันจะบันทึกต้นทุนไปด้วยมันจะถูกบันทึกค่าใช้จ่ายต้นทุนไปด้วย
Okay, thanks. So from the order shipment side, it will when we produce the invoice, the revenue will Get posted. get posted. Yeah. ถ้าด้านตอนที่เราขายอะค่ะก็พอเหมือนกันก็คือพอเราสร้าง invoice ปุ๊บมันก็จะเพิ่มรายได้ So we're going to talk about items, customers, and suppliers. ก็ And คื we're อ going to start with items. วันนี้เราจะคุย3เรื่องคือ item customer และ vendor So if you go to, if you want to follow along, you search for items, ซึ่งเราจะเริ่มจาก item ก่อนนะคะถ้าใครอยากทำตามก็สามารถทำตามได้นะคะเราก็จะ search ที่ item or click items here. หรือกด item ตรง information เมนูด้านซ้ายมือ Select any item เลือก item ไหนก็ได้ค่ะ and click edit. กด edit And we're looking at the cost and posting tab. เราจะมาดู fast tab ที่ชื่อว่า cost and posting And the field we're interested in is the inventory posting group. เราจะมาดูคำว่าช่อง inventory posting group So there's some sample data there already. ตอนนี้มันมีตัวอย่างที่ถูกตั้งไปแล้ว5อย่าง And what these codes will identify which GL accounts are updated based on the code. โค้ดรหัสพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดว่าสินค้าตัวนี้มันจะถูกบันทึกไปที่ GL ไหนเมื่อมีการขาย So let's have a look at which GL accounts we're talking about. So click advanced. เดี๋ยวพูดลองกดที่ advanced ค่ะ And there's the same codes. Now click setup. เดี๋ยวเราลองกด set up ของ book And this is the actual posting group definition. ตรงนี้จะเป็นคำอธิบายของ posting group ของ book นี้ And there's only two fields we need to worry about. It's the first two, the two inventory accounts. นั่นคือจะมีแค่2คอลัมน์ที่เราต้องดูคือคำว่า inventory account ที่มันมี2คอลัมน์ติดกัน So I'm going to hide the other columns so I don't confuse myself. So เดี๋ยวเขาจะซ่อนคอลัมน์อื่นๆที่เราจะไม่ดูนะคะด้วยวิธีการ so I don't confuse Jane. That's what I mean. yes Choose columns, กด choose column and then except for those top few, I'm going to hide or remove all these. อันที่เราไม่ใช้แล้วก็กด remove ได้ So if you want to do the same, you should have those 5 fields remaining. ถ้าใครจะทำเหมือนกันก็ตอนนี้จะเหลือแค่5คอลัมน์ So do they know that what they're doing is only on their account, right? It doesn't affect I everybody. will answer I will tell you ทุกครั้งที่เรามีการปรับหัวข้อคอลัมน์แบบนี้ค่ะมันจะสะท้อนให้เห็นเฉพาะ user ของเราค่ะของเครื่องพี่เองเปลี่ยนคนเดียวเครื่องพี่พึ่งก็ไม่ได้เปลี่ยน ถ้าสมมติว่าแล้วฟอรัมอื่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เกิดมาบอกเราหรือว่ายังไง and what the other columns that we're removing will you tell us later what they mean No, not. so No, it's who's because going to they're train not us on used. that? They're not used. Then There's a lot of fields here that are just not used by publishers. Some of them are from manufacturing and other industries. คือเขาบอกว่าเขาคิดว่าเราคงไม่ได้ใช้เขาก็เลยจะไม่สอน Soจริงค่ะ we're going to see quite a few fields that we're not using. We only fill in the ones that are required. Can we keep talking? yes And when it comes time to post a transaction, if the transaction requires one of these fields to be populated, it will tell you at that time. you say it again ถ้าเกิดว่าเราเลือกแค่5หัวใช่ป่ะแต่ถ้ามีหัวไหนที่เราลืมใส่อ่ะมันจะเตือนเราเองเช่นว่าเราไปเอาบางหัวออกด้านซ้ายใช่ป่ะแต่ความจริงในการทำงานมันต้องใช้อ่ะมันจะแจ้งเตือนเราเอง So just to answer his question, most of these are manufacturing related. คือหัวข้อที่ตอนนี้เราเอาไปซ่อนนะคะมันจะเป็นเกี่ยวกับการผลิตเป็นส่วนใหญ่เขาก็เลยซ่อน All right, so click OK, and now we just have those 2 fields. ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ตรงนี้คอลัมน์นอกนี้แล้ว
So the combination of the product type, which is the inventory posting group, and do you call your warehouse a location? Where's the warehouse? We usually we can call it location Okay. Do you have more than one? เรามี our actual warehouse we have โลเคชั่นในโปรแกรม two we have one เป็นสถานที่ but คือ warehouse we also have like แล้ว consignment โลเคชั่นเรียกว่า business Yes. You have lots of those. And trade shows and things. Okay. I think like KK when he says location for us it means warehouse That's correct. and like our location is called bin yes so Brad asked how many warehouse do we have เรามี warehouse กี่ warehouse we now physically we have two but really we have to move the second one to the first one so we should only have one All right. no we have 3 warehouse เขาใหญ่บางบ่อน64 but we also set up virtual warehouse for the consignment Okay. แล้วนั่นน่ะ and at the moment how he does it right now with our own bookstores that we have 3 branches he also created the 3 branches as virtual 3 Okay. virtual Okay. warehouses. So there's 6. Plus all the consignment. Yeah, plus all the consignment and plus all the book fairs. And yeah, exactly. So there's hundreds actually. ที่นี่นับเป็น warehouse อ่ะ เป็น so actually 7 right 31บางบ่อเท่าที่บางบ่อ range 64แล้วก็31บวกกับแว่นแก้ว3สาขาก็คือ7 7 physical plus virtual many virtual. Okay. So the combination of the warehouse and the product type identifies the GL account for inventory. So we're talking about sorry. ค่ะก็ตัวlocation code ว่าเป็นใช้ warehouse ไหนแล้วก็เป็นสินค้าอะไรซึ่งในอันนี้คือเป็นประเภทคือ book นะคะก็จะมาบอกว่าจะเป็นตัวกำหนดว่า inventory account เนี่ยจะใช้รหัสบัญชีไหน So the inventory account is used for purchase receipts, of course, and shipments. inventory account คือใช้เมื่อมีการซื้อเข้ามาหรือมีการขาย This is just what we're looking at is just the balance sheet entries, not the P&L entries. ตอนนี้เรากำลังดูentry ของงบดุลไม่ใช่งบกำไรขาดทุน Okay. So the question is, do you have different GL accounts for inventory based on the product type, or is there just one? คำถามคือตอนนี้เราใช้รหัสบัญชีของตัวสินค้าค่ะมีมากกว่า1ไหมเท่าที่ของตัวของใช่ของสินค้าบุ๊กที่เป็นหนังสืออะค่ะมีมากกว่า1ไหม คำถามคือณตอนนี้หนังสือกับสื่อแยกเป็น2อันนะคะโอเค we separate books toys So it's only 2 accounts? แล้วมีกี่ประ and เภทมีหนังสือกับหนังสือมันก็เป็นสิ่งที่ก็เช่นฝากฝังรายการรายได้2อันอันนี้คือหนังสือแล้วนอกจากหนังสือกับสื่อแล้วเนี่ย Right now we have books and toys and she also separated as consignment or firm sale books consignment or firm sale toys So the consignment and firm sale are based on the warehouse or the product? I think based on customer หรือเปล่า ที่ว่าเป็นฝั่งที่เป็นขายฝากขายผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับร้านขึ้นอยู่กับสินค้า It depends on the sales order. Okay. When you say firm sale, does that mean you don't have returns? Or it's just not consignment? It's not consignment. Okay. so we sell the book to them So that's location based then. Because all consignment is transferred to another location or warehouse. If it's shipped out of your warehouse, your normal warehouse, that's a normal sale. So we can determine the account based on the location. but the consignment sale the book comes from our location as well but if we move it to a consignment location That's not a sale, though. ก็เป็นขายShe said like the products on consignment at different bookstores are still ours. Yes, but they're in different GL accounts? คือ แต่ว่าเวลามันไปอยู่ฝากขายที่ร้านค้าเส้นผมร้านที่นั้นมันก็จะเป็นอีก GL หนึ่งใช่ปะมัน
คือเมื่อกี้เขามีพูดว่าคือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นการขายจาก warehouse ของเราใช่ไหมคะก็คือถือว่าเป็นการขายขาดแต่ว่าถ้าเป็นการขายที่เกิดขึ้นจาก location ของ consignment ร้านเส้นโหก็คือจะแปลว่าเป็นการฝากขายยอดขายมาจากฝากขายก็สามารถแยกแบบนั้นได้หรือไม่ yes Yes. so What was the question? to distinguish between consignment sales and firm sales we can use the warehouse Okay. And it's only books and toys that we differentiate, right? แต่ความจริงแล้วก็มี มีบริการด้วยปะ ลิสต์เลยที่พูดไปไหนจำได้มันไม่เกี่ยวกับตัวสินค้าหรืออะไรได้แบบแต่ตัวสินค้าก็อาจจะทำจะเอาของไปแทนเขาก็ทำสินค้าอะไรของแล้วที่มุกเป็นอะไรค่ะแบบลิสต์กับค่ายที่มุกในร้าน This is the easy one we're doing. Then we're gonna เรียก get ว่าสินค้าอะไรแล้วของห้องพักนะคะก็เป็นรายได้รหัสเดียวเหมือนกันรหัสเดียวกัน we're checking it like whether we really อันนี้แล้วการตัดสินใจ have ของเราเอง how about like the other services like when we sell camp อันนี้น่าจะ we sell hotel rooms That's not there's no inventory. This is only for inventory purposes. เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณคิมคือตอนนี้เรากำลังพูดถึงของที่เป็นมี inventory ที่มี stock เท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างค่ายอ่ะไม่ได้มี inventory อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แต่ว่าอาจจะแบบมีสื่ออย่างสื่ออะไรสื่อเป็นทอยไหมคะแล้วถ้าอย่างแยมอ่ะใส่อะไรแยม ตอนนี้ยังเป็นรายได้เขียว GLC มันน่าจะถึงรายได้ยังไม่ได้สอบยังไม่ได้สอบ In the future, excuse me, to for books and toys, and right now we have like jams and stuff. We Jams? sell jams. So it has to be like food. Is there a reason I haven't received any jam yet? ทำไมก็ยังไม่ได้กินแยมอ่ะ so it's like so we sell the souvenirs at the hotel So there's a third category then. But currently we haven't created a special Right. group yet. That's fine. Okay. So are we done discussing this? ประมาณนี้นะคะหรือพี่หนุ่มมีอะไรอยากจะเสริม คือผมเรียนก่อนว่าเริ่มต้องถูกบัญชีเลยถูกสินค้าถ้าถูกสินค้าเป็นเรามาถูกกับตัวต้นที่แรกเราครับที่บอกว่าเป็นเราเรียกพันธุ์ที่หรืออะไรนั่นน่ะคือพอเอารหัสถูกตรงนั้นมันน่าสู่กับโซบัญชีว่าโอเคถ้าสินค้าไม่ให้ลงบัญชีอะไรนะครับ So at the moment, in the current ERP, he connects the product group, like the genre or something like that, with the Okay. All right. Okay, so if you want to go back, just click OK. Go back one screen. So on this screen here, the inventory posting groups, there will be two codes. ตรงนี้จะมี2โค้ด Books and toys. ก็คือมีโค้ดอันนึงคือ book อีกอันนึงเราต้องสร้างขึ้นมาก็คือ toy So if we want to sell souvenirs, we must have 3. Only if you need a different GL account for souvenirs. What is the benefit of having a different GL? That would be a question for your accountants. The only benefit is that you can identify how much value you have in each type of product. อ๋อคำถามของเราก็คือว่าเวลาเราดูงบดุลแล้วเราดูยอดสินค้าต่างๆเราอยากเห็นความแตกต่างระหว่างหนังสือสื่อกับของที่ระลึกที่ขายที่เขาแยกขึ้นมาหรืออยากเห็นแค่เป็นหนังสือกับสื่อถ้าอยากเห็นหนังสือสื่อของที่ระลึกเราก็จะมี3 GL account สำหรับ inventory เราอยากใช่ปะ we want to have 3 Okay. Books, toys, and other. and souvenirs Souvenirs. อ๋อยัง or others เขาก็เสนอว่าถ้าอย่างนั้นนะอันที่3เขียนเป็นอื่นๆดีไหม yes others Okay. So who's responsible for setting these tables up? IT. Because not everybody can do it. It's just one table. เป็นพี่เองมาสุพิชยา so the สุพิชยา will set up Okay.
So if it's wrong, we know who to look for. Right? คือมันต้องมีเลยรหัสบัญชีที่เรามีด้วยเราต้องการรหัสบัญชีในโพสต์มาก่อนว่ามีอะไร But บ้าง so if we know it's books, toys, and others, the number the computer will generate, right? Yeah, we haven't got to that, but yes, that's next. ก็คือว่าเราไม่ต้องไปคิดรหัสเลขให้มันเดี๋ยวระบบ Who's in charge of the data migration? yes แต่เดี๋ยวยังสอน Thanks. So for the data migration, then we need to identify whether the product is a book, a toy, or other. So I'm just going to click cancel and go back to the item card. So when the data is migrated or converted, this field needs to be populated with one of those three codes. อ๋อโอเคคือสำหรับไอเทมอะค่ะตอนที่เราจะทำ data พี่โหนตอนที่เราทำ data migration จากระบบเก่าไประบบใหม่เนี่ยตรงคอลัมน์เนี้ย inventory posting group เราก็ต้องเลือกว่ามันเป็น book toy หรืออื่น คือเราต้องเอาใส่ให้ครบก่อนที่จะ migrate นะจะได้ไม่ต้องมา So when we did the data mapping session, we just said put the word general because we didn't know what to do. Now we know. It's one of those. ทุกคนจำได้ไหมคะตอนที่เราเขียนอัญญาว่าแบบของเรื่องไอเทมอะว่ามันต้องมีคอลัมน์อะไรบ้างเราต้องใส่คำว่าอะไรอะเราได้บอกว่าให้ใส่คำว่า general ไปก่อน เพราะฉะนั้นคือตอนที่จะมาใส่ข้อมูลจริงต้องอย่าใส่ general ต้องใส่สถาบันที่เราพูดกัน So is there currently 4 inventory accounts then? ตอนนี้ There's book consignment, book non-consignment, toy consignment, toy non-consignment. เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าเรามี GL account ของ inventory 4 อันก็คือหนังสือฝากขายหนังสือขายขาดของเล่นขายขาดของเล่นฝากขายใช่ไหมคะ หรือณตอนนี้พี่มีแค่2 อันเขาได้ซื้อเก่าเขาถามของ มันจะมีทั้งรายได้หน้าร้านในแยกสาขาเลยเอาไซต์ก็มีรายได้ที่เอาไซต์เลย GL ของสต็อกอะค่ะของ inventory ถามตัวนี้ด้วยว่ามันเป็นพวก inventory ของพวกเครื่องใช้สำนักงานด้วยไหม when we talk about GL of inventory do we include things that we don't sell like the office supplies No, that's fixed assets. It's only the things you sell. เฉพาะของขาย เพราะว่าของใช้สำนักงานมันไม่ได้อยู่ในสินทรัพย์ของคุณหรือว่ามันเป็น expense จะมีบางตัวที่เป็นพวกที่จะสำนักงานเป็นสินทรัพย์ But then like for cars it's fixed asset it's not what we're talking about Right. Just what you sell. ค่ะตอนนี้เรากำลังพูดถึงของที่เราจะขายตอนนี้เรามี2ตัว so now we only have 2 book and toy Right now, there's only 2. So consignment is not separate. ที่เมื่อกี้พี่แดงพูดเรื่องแยกขายขาดฝากขายเนี่ยไม่ใช่แล้วใช่ปะ Yeah she was talking about income yes revenue Okay. Right. Sorry, when she mentioned there's 2? Or? when she mentioned that there's 4 Okay, she so was referring to the GL for revenue okay, good. income So there's only 2 inventory accounts, yes and consignment is not kept tracked separately in the GL. That is. นั่นคือตอนนี้ใน GL ที่จะดู inventory ของศูนย์หนังสืออย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้ดูแยกว่าเป็นฝั่งสต็อกนี้ฝากขายสต็อกของฝากขายเท่าไหร่สต็อกของที่จะขายขาดเท่าไหร่เราไม่ได้แยกขนาดนั้นใช่ไหมคะ แยกลงเลยนะในงานสต็อกมันจะมีงานสต็อกทุกสิ้นเดือนเราเรียกก็จะมีสต็อกออนแฮนด์ก็คือที่อยู่ในมือเรากับสต็อกเอาไซด์ก็คือที่อยู่ฝั่งลูกค้าค่ะมันจะแยกเป็นออนแฮนด์กับเอาไซด์แล้วก็แบ่งเป็นสื่อกับสื่อมันก็จะแบ่งตามหมวดถ้าเป็นกลุ่มสื่อที่ของเรามันจะตามรหัสโค้ดของกลุ่มสื่อก็คือ product code ที่เราดูเมื่อกี้ใช่ไหม She said that right now when she talks about inventory when she pulls the inventory information from the balance sheet it will say the on-hand inventory and outside inventory. Outside inventory means the stock, the consignment stock elsewhere.
Okay, so is there just one, still just 2 GL accounts though? Or is it 4? currently I think we don't She doesn't know? พี่เองแล้วถ้าเขาถามรหัส GL ของ inventory ตอนนี้เรามีกี่รหัส2 4 2ก็คือมันคือ two I think we have two Okay. book and twice Alright, that makes it easy. So again, for this field, we'll have one of 3 codes here for every product that has inventory. ก็ทวนอีกครั้งว่าทุกสินค้าไอเทมที่มี inventory คือ stock ก็คือต้องใส่ตรงช่องนี้ว่าต้องเลือกว่าเป็น book หรือ toy หรือ after ค่ะพี่เอง sorry I have a question ใน GL ไอ้ถ้าในหมวดของรูนสิเอตัว inventory มันมีโค้ดเดียวแต่ไอ้รหัสที่ซื้อเข้ามาเราซื้อเนี่ยรหัสทั้งหมดไม่ได้นะมีแยกอีก3แต่ถ้าใน GL คือมี1เป็นแบบ ถ้าใน แค่เขียนคำว่า inventory okay so we only have one GL account of inventory which we name it inventory Okay. Okay. the GL account that we have two codes that's for when you buy things to sell Okay. which are books and toys So what account is that? แล้วบัญชีซื้ออันนั้นเนี่ยเรียกว่า GL อะไรเพราะมันจะอยู่หมวดไอ้ซื้อหมวดค่าใช้จ่าย so it's like under the expense yeah the expense for cost of goods sold ถูกปะ so it will be cost of goods sold for okay. books and cost of goods sold for toys Okay, great. แยก2 อัน Okay, thank you. So everything I just said, you can ignore that. There's only one code here. It's call it whatever you like. We defaulted it to general. เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมีแค่อันเดียวคือ inventory ทุกอันก็เหมือนกับแก้เป็น inventory ใส่เป็น inventory ให้หมดถ้าเราจะมีแค่ GL เดียว เวลาเรียกของสามารถแยกให้เราได้ใช่ไหมif we posted this as just one which is inventory but when we want to look at how much stock we have left of books we can still look at that Because that has nothing to do with GL. That's looking at the actual inventory. This is just that thing GL. คือเขาบอกว่า The question is if she look at the balance sheet she sees an inventory amount if she double clicks can she see books toys others she wants to see like that So you do want to break it down into 3. yeah before we had one because our current we're not Okay. So in that case, you have 2 options. One is you have 3 different GL accounts. Or you have one GL account and you use the dimensions to split it up. So is that the dimensions we talked about yesterday for the finance? Does it fit into one of those? It doesn't because it's not a department or anything. So we can create another finance dimension for inventory if you want to. which one is better and what is the impact That's hard to answer which one is better. It's whichever one you prefer. If we're talking about just 3 GL accounts, it doesn't really matter. But some companies, they analyze sales at so many different levels. They will have 100 GL accounts for sales. That's not a good way to go. It's better to have one with the dimensions. So for inventory, whether it's 1 or 3, it doesn't really make คือ any ความจ difference. ริงแล้วถ้าเกิดว่าเวลาดูในงบดุลเราเห็นคำว่าสต็อกคงคลังถ้าพี่จะวิ่งคลิกแล้วดูว่ามันเป็นสต็อกคงคลังประเภทหรือซื้อมี2 ทางทางแรกก็คือว่าตรง inventory costing คุณก็ให้กรอกว่าเป็น1 2หรือ3อีก Doesn't ทาง any ที่2คือให้เขียนเป็นชื่อเดียวเลยว่า inventory เราไปสร้าง dimension ประกบให้ inventory มี3 dimension เนื่องจากว่าเรามันมีแค่3 if we set it up as dimension บางบริษัท when เขามี when เป็ she นร้อ pull ย the report เป็นอันนั้นก็ควร for ที่จะ balance sheet it will show on there too or we need to create a special report to look at those 3 Oh no, you when you create a balance sheet, you create everyone yourself. You'd say this line is inventory for แต่ this เรา dimension. แค่เขาคุยเรื่อง This is inventory ก่อน inventory เล for ย that ทีละ dimension. If it was me, I would have 3 different accounts. Because why create another dimension? Just for one small purpose.
maybe If there was other reasons to have it, it'd be fine, which we might discover as we continue talking, but right now I wouldn't do that. Brad, this would be related to when we when we buy products to sell, right? Yes. Because the products that we buy to sell are kept in the inventory. So this posting group is related to those products too, right? What do you mean by two? I mean, this is Oh, this is it. this is it, yeah. Okay, then let's do book, toy and others. 3 accounts. Okay, อันนี้คืออันนั้นเลยแหละ เพราะฉะนั้นเอาเป็น book, toy, others เป็น reverse what I said. But we cannot like total up as this is total inventory. Yes, on the report itself, you can have a subtotal. บางคนจะซื้ออย่างอื่นเข้ามา And in the future if we have the fourth type we Yeah. can add Absolutely. แล้วในอนาคตถ้าเราต้องการเพิ่มอันที่สี่เราก็ค่อยมา add ใน posting group ได้ Do you know what that's going to be? That fourth type, what is it going to be? รู้แล้วเราจะขายอะไร Okay, so then back to, so we do need to have those 3 codes converted, okay? So does he know that? What? Ariane needs to convert those 3 codes. Oh yes ก็คือว่าพี่โหน่งจะต้องใส่เราต้องใส่3โค้ดนี้เข้าไปตอนทำ data migration ของไอเทมนะคะ ไอ้ที่ขาย ไอเทมที่จะขาย Okay, I'm going to go back to the posting group setup. So เดี๋ยวจะกลับมาที่หน้า setup ของ posting group I click on the drop down and click advanced. กดมาที่ advanced So when this is done, there'll be 3 fields, 3 codes, books, toys, and other. เมื่อเราสร้างโค้ดเสร็จแล้วมันก็จะมี3อันจะมี book toys แล้วก็ others ในหน้านี้ And if we click on setup, we'll see the setup here. So what needs to happen after this? เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องเกิดอะไรขึ้นบ้าง Is for every combination of those 3 codes with every location, we have to identify the GL account. สำหรับทุก location ของของ GL นี้เช่นอันนี้คืออันแรกคือ book ใช่ไหมคะเราจะต้องมากำหนดว่าจะใช้ GL account เบอร์อะไรรหัสอะไร Unfortunately, because there's so many warehouses, that's a lot of records. Question Yeah. so in this case the warehouse do you only count the physical warehouse It's yeah, not including the consignment warehouse it's any warehouse where a sale will be processed, which would be all the warehouses, right? Because you sell out of the consignment warehouse. Yeah, we might have like but we're 200 talking about 200 books. Yeah, this is just one-off setup. And if you want, you can do it in Excel. That's very easy. And then just paste it into here. I would recommend doing it that way. What is this for? Pardon? What is this for? What is it for? So when you make a sale out of any warehouse, the system comes back to this table and says, okay, I sold this product type, book, out of this location. What GL account do I update? And here is the P&L as well as the inventory. Okay. P&L and balance sheet. Well, in this case, it's just balance sheet, but the other side of the entry is P&L, yes. Brad because before when we talk about we want to distinguish between consignment and firm sales we will use location but actually now if it's in the inventory we might not want to like we don't have to distinguish between the sales of firm ssales and Or in the GL, they said they มันต้อง don't. เป็นการผสม They said they don't do that in the general ledger. They don't keep consignment separate. No, so I mean like do we still have to do the location? Yeah, only because เพราะฉะนั้นมันต้องมี that's just the way that it's set up. It says based on the location and เช่น the ร้านค้า product, สองร้าน what GL account do I have to put? Even if you only had one account, you still have to put every single combination in here.เองจะให้ทำแบบนี้ Because if you don't set up the location, it comes to the table and says, oh, the location's เวลา wrong. จะ I เซ็น don't know อัน what to นี้ do. แล้วก็ทำสำหรับ inventory Most companies only have like 5 แต่จะให้ locations. เราเอา But because of consignment, if K&K had a proper consignment market, you only need one consignment warehouse, and it would manage it internally. But because it doesn't, we have to set up every ณ customer ตอนนี้เราก็ consignment. ทำแบบนี้ด้วย
แล้วเพื่อที่ว่าเวลาที่จะมาเอาข้อมูลไปทำงบคือหรือว่าไปทำปีแรกมันก็จะกลับมาอยู่ตรงนี้ว่าอ๋อถ้าเป็นการขายออกจาก warehousing ก็แสดงว่าเป็นคอนไซน์ยอดขายคอนไซน์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นยอดขายจาก warehouse บางบ่อก็แสดงว่าเป็นเฟิร์มเซลมันไม่ได้จับตอนเปิดอินวอยไปหรอขอเสริมคุณคิมนิดนึงคือเขาบอกข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเมื่อกี้เจนก็ถามเขาอย่างนี้ว่าจริงๆเพราะว่าอันนี้มันเรื่อง inventory เขาบอกว่าคือพอมันมีการขายเกิดขึ้นอ่ะมันต้องให้รู้ว่าจะต้องมาเหมือนกับมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางด้าน stock ถูกไหมคะซึ่งถ้าเกิดว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงด้าน stock พอมันมาดูว่าต้องทำอะไรกับ stock มันก็มาดูหน้านี้ถูกปะถ้าเกิดว่าซึ่งว่าด้วยโปรแกรมของเขาอ่ะคือมันเหมือนผูกด้วย location codeถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ location code ของ consignment หน้าร้านเซ้งโหลงไปมันระบบก็จะไม่รู้ว่ารายการเนี้ยให้ทำอะไรเพราะมันไม่มี location เซ้งโหเพราะเหมือนกับ sell order มันผูกกับ location เซ้งฝากขายเซ้งโห เขาบอกว่าถูกไม่ถูกอะไรนะ อธิบายของเดิมคือก็โอเคถ้าเป็นทางบางบ่อแล้วก็จะเป็นแบรนด์เขาบางบ่อ ค่ะ แต่ถ้ามันเป็นพวกกลุ่มที่เป็นคอนไซน์เราก็จะตั้งแบรนด์เขาขึ้นมาแบรนด์เขาเรียกว่าคอนไซน์แต่ภายใต้คอนไซน์นั่นบอกว่าจะอยู่ร้านไหนเราบอกว่าคอนไซน์จะเป็นโลเคชั่นอีกทีนึงว่าแต่ละโลเคชั่นไหนบ้างเนี่ยครับ So what we're doing แต่ถ้า now เป็นของใหม่ก็คือ we คอน only ไซน์ have เนี่ยก็ so จะ we เป็น have the แบรนด์เขา warehouse unit for consignment ซึ่ง and ผม we ก็จะ only เป็นบิ have น one แต่ warehouse แต่ and all our bookstores like our consignment customers they everybody is under one consignment warehouse but we call it bin so bin for bookstore 1 bin for bookstore 2 No, the reason we can't do that is because you need to send the books to those stores, right? yes And the only way to do that is through what we call a transfer order, not a sales order. ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องส่งของไปที่ร้านเซ็นของมันต้องเรียกว่า transfer order So it's just like a sales order. It looks like a sales order, transfer order เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆกับ sale order แต่ไม่ใช่ sale order except that you're telling it I'm transferring it to another แต่ warehouse. มันจะบอกระบบว่าฉันกำลังจะ transfer ไปอีกครั้งก็คือครั้งเซ็นถ้าไปใส่เป็นบินมันจะมองไม่เห็นจะออก transfer order ไม่ได้ So by doing that, it produces the correct shipping documents and we'll ship the เพราะ product. ว่าถ้าเกิดจะทำเอกสาร shipping document นั้นต้องมี transfer order So if you transfer, just moves inventory from one bin to another, that doesn't create a shipping document. เพราะว่าถ้าเราทำเป็นหนึ่ง warehouse หนึ่ง location แล้วมีหลายบินแล้วก็ transfer มันจะออก shipping document ไม่ได้ but if the consignment warehouse is a location and the bookstore is the bin so it's transferred from consignment warehouse to our own warehouse to consignment warehouse to bin can that be sales order Brad, because Jim Padu, who's doing the consignment, is coming this evening. Can you talk to him about this? Yeah, sure. ให้เขาคุยกับ Get my back to that. แต่เขาบอกว่าแต่ว่าในบัญชีในสินค้ามันมีเยอะใช่ป่ะเรามีถล่มที่300 warehouse แล้วเมื่อกี้เราบอกมันจะมีก็เป็น300ใช่ป่ะเขาบอกเราทำใน Excel แล้วให้อยู่เข้าได้จะต้องมาคีย์ ลูกค้าใหม่อ่ะอย่าลืมว่าเป็นลูกค้าใหม่ตลอดก็เป็นรุ่นหนึ่งแบรนด์ ลูกค้าใหม่ที่เป็นฝาก ก็มันต้องมาเซ็ตแบรนด์เฮาส์แล้วก็ต้องมาเข้าหน้าเนี่ยพอบอกว่าแบรนด์เฮาส์ฝากขายมีบุ๊กมีทอยมีออเดอร์ You're just talking about what if the sales team open new a lot more new accounts? It's going to be so many. You mean consignment accounts? ก็จะมี Yeah, I 2 agree. บรรทัด I agree, but that's just the way the system requires it. And how does it, to have so many lines, how does it affect anything? Well, actually, it doesn't have any negative impact to have many lines. เขาบอกความจริงแล้วการมีหลายรหัสไม่ได้มีผลกระทบด้านลบเลยนะคะเพราะเวลาทำงบอ่ะมันก็เป็นซ้ำรหัสเดียว แต่ในตอนของพี่อ่ะ คือมันจะยากตอนเซตอัพ ตอนที่เข้าทีมว่าทีมดีก็ใช้หลักการเดินว่าเป็นการโดยการ So like in your opinion, now he's talking about the fair team.
Right now in the current ERP, how he manages the stock transfer for the book fairs is creating new warehouses. So we're talking about 150 fairs per year. In your opinion, will we use the same technique with NAV? Well, don't the book fairs, aren't they the same every year? Some are the same, they some repeat. new. Some same, some new. And the new ones, you would attend them again the next year, or they're just once? It could be twice a year, it could be once a year. Or it could just be once Or and it never could be again? one Forever. Okay. So for the book fairs that repeat themselves, they would have their own warehouse, right? Like the book, what's an example? Like it could be like centrals. Okay. For the ones that only occur once and never again, I would just use a temporary warehouse. That you would use it and then you'd use it again for the next one. คือเขาบอกว่าในกรณีของบุ๊กแฟร์ที่ดีอะค่ะถ้าเกิดว่า1 ปีที่ดีจัดบุ๊กแฟร์150 ครั้งถ้าเกิดว่ารายชื่อสถานที่นั้นเนี่ยมันซ้ำทุกปีพอปีที่2ก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนมันก็ใช้อันเก่าแต่ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่างานนี้คุณไปแค่ครั้งเดียวในชีวิตเราอาจจะมี1 warehouse ที่เรียกว่า temporary warehouse เพื่อใช้กับงานที่ไม่ค่อยบ่อยก็ได้โอเคถ้านั้นโดยคอนเซ็ปต์เรารู้แล้วว่าการมีหลายบรรทัดไม่ได้สร้างผลแง่ลบยกเว้นตอนเซตอัพเดี๋ยวยังไงเราไปเช็คคุณเอกคุยกับทางผู้ ต้อง บริ ดู หาร โซลูชันคอนไซน์ของทีมเรานะว่าเพราะมันไม่ได้มีแค่เซตอัพเรื่องนี้มันดูจากทุกยอดด้วยว่าน่าจะคุยกันยาว So like we understand that it's about the first data entry, but he would like you to talk to Japan because he thinks it would relate it to when you reconcile the sales when our sales team go to do inventory check to do like the quarterly or monthly final sales. Okay. And we don't have to have all these warehouses. It's only because when we talked about this during our workshop, it was determined that you want to reconcile inventory for each consignment location. Yes, we do. That's why they need their own location or warehouse. If you wanted to consolidate everything into one, you could, and then but all the inventory would be in one location. คือเขาเข้าใจเดี๋ยวเขาจะคุยกับคุณเก่งแต่นี่คือเพื่อบอกเพราะตอนที่เขาทำเรื่องการสัมภาษณ์พี่คือพี่ต้องการกระทบยอดตามชื่อร้านได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแยกเป็นแหวน So for the chain store, do you have chain stores that are consignment? Yes. Yes. And are you planning on of them having just one location for all of them, or are they each? กับพี่แดงถ้าเกิดเป็นเชนนะคะมันคือ1 แบรนด์เขาหรือว่า400 แบรนด์ของ CN It's one warehouse for one chain, Right. but not for each Not for branch. each branch. but Okay. we can have many ship to addresses. Yes. So because the ship to address comes from the customer, right? So does that reduce the number of locations then, No. or there's still? Okay. A lot comes from the independent bookstores. เอาไปเลยเราไม่รู้ข้อมูลว่าแต่ละสาขามีสต็อกเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมอันนั้นเป็นข้อมูลใน Excel แล้วเราต้องการเอาเข้าระบบบ้าง ก็ ดูถ้าอยากดูสต็อกคงเหลือของแต่ละ consignment location อะเหรอ แต่ความจริงก็ตอนนี้ก็มีเชนเดียวที่ให้เราคือ คือ US มันเกิดจากมันเป็นเงื่อนไขของลูกค้าเองเพราะว่าถ้าเขาไม่ให้เราเปิดให้สาขาเนี่ยถ้าเขาเปิดให้เราเปิดเข้าสาขาเราอยากรู้เราก็อินดิเมนต์อย่างนั้นแต่ตอนนี้ลูกค้าไม่ให้เราเปิดเข้าสาขาเปิดแค่สำนักงานใดที่เดียวเนี่ยมันก็เลยถูกเกณฑ์เป็นแค่1 โลเป็นการ So okay, yes. We can continue. Okay. So having for each consignment and book fair to have its own location is the easiest way to reconcile, but it does require the most setup. Yeah, we might be able to just have one location and use dimensions to track it, but that might not be as easy to reconcile. I'll have to We'll look talk into to- that. So is there any questions on this table? หน้านี้มีคำถามไหมคะ strategy ที่ location main กับ book แต่ตัวเนี้ยแต่ในส่วนของ location ของ Amazon ไม่มีตัว interim เกิดจากอะไร
why does Amazon location code doesn't have any code in the Oh, this is just, inventory account interim? it's just sample data. It doesn't mean anything. Can you explain what each column mean? Like what's the difference between inventory account and inventory account interim? So the inventory account interim was this one. อ๋อโอเค คือเขาบอกอันนี้มันเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะแล้วคือตัวอย่างเนี้ยมันไม่มี แต่ว่าความแตกต่างระหว่าง inventory account กับ interim ก็คือว่าของ interim อ่ะมันคือที่เมื่อกี้เราคุยว่ามันคือตัวพัก But the code is different between account and account interim. It's up to you. เพราะฉะนั้นคือก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการจะตั้งรหัสบัญชีของ inventory กับ inventory interim ให้เป็นรหัสบัญชีเดียวกันหรือเปล่า If you can have separate accounts or you can use the same account. It all depends if you want to know the difference between what you've received and not invoiced versus what you've invoiced. Then you need to keep them separate. ถ้าเราต้องการที่จะรู้ว่าเรามีเท่าไหร่จริงกับที่เรามีเท่าไหร่แต่ยังไม่ได้อินวอร์เราก็ต้องแยกรหัส แสดงว่าถ้าไม่ได้ถูกเซตตัวอินทรีไว้แสดงว่าพอรับของเข้ามาปุ๊บมันก็ลงชีทอินเวนทรีไปเลยแล้วเข้าที่ผ่านก็ไม่ครับ by leaving the interim เอา blank ละ what will ว่า happen ถ้าสมมติว่าเข้าที่ Every suite. หน้าร้านสาเหตุเข้าซื้อตรงเข้าไปขายปุ๊บเนี่ยมันควรที่จะไม่ต้องดูที่ค่าหรือเปล่าเนี่ยคือ มันเหมือนเป็นกติกาที่ต้องตัดสินใจ คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วช่องเนี้ยต้องใส่รหัสบัญชีทุกครั้งคือห้ามเว้นว่างไม่งั้นมันจะเป็น error เพียงแต่ว่าจะใส่เลขเดียวกันคนละเลข ใช่ แล้วเราอยากเลขเดียวกันเราอยากรู้ว่ามันต้องเลขคนละเลขมันต้องคนละเลข ตอนนี้เราแยกกันอยู่ Okay. Yeah, I agree. เขาก็เห็นด้วยว่าคนแยก If anyone cares. แล้วทำไมเราไม่มีอ่ะที่ผ่านมา มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเค ต่อเนาะ จ้า โอเค we can continue So there's going to be 6 inventory accounts. Oh, sorry, 4. why There's the books, toys, and other. And then the interim, I think we just need 1 interim. We don't need 3 interims. อ๋อเขาบอกว่าไอ้ GL account ไอ้ interim ไอ้ตัวพักอะค่ะอาจจะมีแค่1ก็ได้หมายถึงว่า1อันแล้วก็ใช้สำหรับทั้ง book toy และ other ไม่ต้องแบบ book interim toy interim อย่างนั้นนะคะ Shall we move on? Are we done with this? yes Okay. And that was the easiest thing we're going to do today. Okay, that was the balance sheet side of inventory. เมื่อกี้เราก็เพิ่งดู inventory ทางด้านมุมมองของงบดุล Now let's do the balance sheet side of customers. So I'm going to click on customers, go to the list of customers. ค่ะต่อมาเขาจะมาดูด้าน customer ของงบดุล This one is more complicated. กดที่ customer นะคะ คือตัวไอเทมเมื่อกี้เป็นสิ่งตัว inventory เมื่อกี้เป็นอันที่ง่ายที่สุดละต่อมาจะยากขึ้นเรื่อย Should we take a break first? Break first? Yeah, okay. ๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเบรกก่อน10 นาที We don't want them to faint. I said that okay now we're gonna get more complicated so let's take a break เจนเป็นคนขอเองเขา เขาพูดเขาขอ โทษหาก็ได้ We'll continue at 8 o'clock tomorrow morning. เขาบอกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มตอน8 โมงพรุ่งนี้ คือเบรกนานมากโอเคเดี๋ยว10 นาทีนะคะ Thank you. Hey, well, you don't wake me up if I take that. I'm not okay, thank you though. พี่เองจำได้ไหมพี่เองจำได้ไหมตอนแรกเด็กๆเขาก็จะทำแวร์เฮาส์เป็นแวร์เฮาส์เหมือนกันเลยแต่เราบอกว่าเราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะมันเกิดทำชั้นเยอะเขาเลยอัพพลายว่าโอเคงั้นแวร์เฮาส์ก็เป็นที่คอนไซน์อย่างเดียวแล้วก็จะแตกเอาว่าอยู่ที่โลเคชั่นไหนอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพี่เองเด็ก
มันค้างตัวนี้มันขึ้นอยู่กับเรื่องงบหน้างบของเราอยากดูหรือเปล่าให้เองในทางวิ่งช่วงที่แบบเข้ามาส่งสินค้าแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งอินวอยมาเลยอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้ตั้งเจ้าหนี้เลยอ่ะ ทำไมมาส่งแล้วไม่มีอีเมลด้วย มันมีใบส่งสินค้าอย่างเดียวก่อนพี่เสร็จแล้วอินวอยก็ส่งตามไปทีหลังเนี่ยแล้วบางทีแบบพี่สั่ง500อย่างเงี้ยอาทิตย์นี้ผมส่ง200ก่อนนะเป็นใบส่งสินค้าอีก2 อาทิตย์มาส่งอีก300อย่างเงี้ยเป็นใบส่งสินค้าพร้อมอินวอยมาอย่างเงี้ยในงบถ้ามันข้อมันเดือนอยู่มันจะต้องโชว์เป็นทีพักตรงนี้หรือเปล่าว่าเราต้องรับเข้าสต็อกก่อนแล้วไปขายก่อนเนี่ยต้องถามต่อว่าต้องบัญชีค่าเอาไปขายได้เปล่า ขายก่อนเปิดอีโวบัญชีค้าเปิดเหมือนค่ะ โอ้ยนี่ ไม่ต้องมาดูอะไรตรงนี้ มองเข้าคือรับสินค้าเข้ามาในคลังเสร็จเรียบร้อยแล้วมันลงบัญชีพักไปยังไม่ ปกติมันจะอยู่ในกระบวนการ work in process ปกติตัวมันทุกอย่างเป็นอย่างค่าเพจค่าพิมพ์ค่าอะไรมันจะเป็น work in process เราหาซื้อ แล้ว ที่เขา ไม่ บอก ใช่ ว่าซื้อเข้ามา แต่ตอนที่มันจะเป็น inventory มันจะต้องกลับแล้วกลายเป็น inventory เลยวงอย่างเงี้ย เอาแล้วไม่ถามว่า ไม่ใช่ก็เลยไม่รู้นะว่า ต้องถามพี่ว่าจำเป็นต้องมีบัญชีธนาคาร ขายมานะแต่ว่ามันไม่ตัดออกเลยต้องแบบต้องหาเงินเขาของบริษัทไหนมันไม่มีก็ไม่โผล่ไงใช่ไหมเราสมัครนะไม่มีBut it's not a problem.
yeah, I mean, what you got here is very complicated. I mean, like this other is locally analyzed, so it's across the it's fairly easy. I just unfortunately I know that they generally concentrate on the individuals almost for their education, but it's tricky. Whether it is because you're covering a lot of areas. Some of my friends so that might focus like one of our challenges right now is so this is like something that I always think about. So right now you see that we have like that they don't reflect what businesses and forming businesses are doing. Right now this is not the 18 week to get more business. So like when we do our work, our users, they don't care about this. So like I guess that's the basis for this how to ensure that it's not also Where you're lucky for someone this is lucky. And this isไม่ได้รับแบบนี้อ่ะไม่ตอนแรกพี่ใช้อยู่ไงแล้วเขาบอกให้ใครใช้อ่ะก็เลยใช้ต่อเลยทำกับก่อนตัดเสร็จมาเลย กลิ่นเราไม่มีกลิ่นก็เลยมีสีเข้าไว้อยู่แต่ได้ทำไมเขาเขียนมีเสียงเลยก็มันเสียง น้องค่ะนี่เอง เรามาแล้วค่ะที่ยังไม่ ใครตีมาแล้วค่ะ สินค้าสุดนี่แหละสินค้า ใช่ระบบใหม่จะไม่มีทางส่งใช่ไหม ระบบใหม่ที่ไม่มีแล้วก็ ไม่มีค่ะไม่มีทางส่งค่ะ หรอมีก็ได้ไม่ซีเรียสแต่ต้องเอาออกให้หมดไม่มีไม่ใช่มีแล้วออกแล้ว ไม่ใช่ระบบใหม่มันขายได้ทันได้จะ จะ เกิ อ ด อก มี ดีบอล สมเด็จ อ๋อนี่ไง มีแต่การมีเจ้าสาวชุด เขาช่วยเอง ไง ของหนูด้วยเป็นหนังสือสินค้าแล้วก็สินค้าสำเร็จรูปสินค้าเป็นสายปะอ๋อก็เอาดูสินค้าสำเร็จรูปแยกอยู่อื่นไปไหนละ ขายไปแย่ตอนนี้ก็เยอะนะขายหมวก มาก็ขาย แต่วิ่งอะไรนะวิ่งค่าแรงอาหารรายได้ GLC มีลูกค้านี่ก็เยอะนะ จะช่วยงานสั่งมาก็ไม่กินหมดอายุอะไรด้วย they already see it. Yeah. ไม่ใช่เหรอว่าไอ้ไลเซนส์ของอะไรที่ดูเขียนใส่ในโน้ตอะรายได้
Microsoft Thailand อ่ะมันต้องใช้เวลาในการเก็บ activate อ่ะประมาณ3-5 วันแล้วเมื่อวาน เขาต้องเข้าใจเขาเป็นเราหรอเพราะว่าเขาทำตรงไหนก็ได้ ก็ทำที่ไหนก็ได้ ตลกต้องบริษัทซอฟต์แวร์แล้วเอาอีก3แบบแบ่งกันไว้เหมือนกัน คืออย่างนี้โลบ้านเราลูกค้าสามารถซื้อตรงไปเขาได้เราเข้าใจได้ ไม่เคยบอกทางไปไม่ได้จ่าย บอกเก้เอ็กเอฟพี่ใช้เอ็กเอฟอะไรก็สิประสบการณ์เมื่อวานนั่งคุยกันนั่งคุยกันเนี่ยไปสืบกันอย่างเรื่อง So was asking for the inventory general ledger. Yes. So actually, like right now we don't have it, but we're of having it, which is the work in progress. For projects. For projects for books. Yes. So like should we have that as well? Yes, absolutely. Because it's not inventory yet. That's part of the book production. No, that's book production for, I guess it's editorial. สมัย We did editorial, but more like create the project and project hierarchy. So But we didn't do like the costs. the cost, not yet. Okay, that's a separate section. So we will have inventory like books, toys, others, and books work in so เดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกว่า inventory เราจะมี3 GL ใช่ไหมคะรหัส GL ก็จะจริงๆต้องมี4คือที่พี่พูดเมื่อกี้ก็คือว่าต้องมี work in process work in progress with ของหนังสือ อ๋อต้องเป็นสี เพราะตอนนี้เรายังไม่มีใช่ปะก็คือต้องมี4ซึ่งโดยที่โปรเซสเราไม่ต้องแยกหนังสือต้องแยกสื่ออ๋อเราเป็นหนังสือ ก็ซื้อมาขายไป กำลังผลิตแยมอยู่ไปซื้อสตรอเบอรี่ Okay. We're ready. Okay, so I have a couple questions. First one is, do you give your customers a discount if they pay early? เขามีคำถามนะคะคำถามแรกคือเราให้ส่วนลดลูกค้าไหมถ้าลูกค้าจ่ายเร็วกว่างวดกำหนด ไม่ปีสลับค่ายปีสลับค่าย yes when for the camps yeah for camps What's the rule? What's the rule? what's the rule For example, if you pay by January, you get 5% discount. It's a campaign. So how do you manage that today? We look at the calendar, and Okay. if the date is okay, then we give the discount. So when we do the sales order, it's automatic, and then we put in 5% Okay. discount manually. Manually. Are you okay to continue doing it manually? Okay. Because K&K has an early payment discount, but it's not so much for that, it's more for permanent payment terms. So if you pay within 10 days, you get 2% off all the time. ถ้าเป็นกรณีแบบค่ายเมื่อกี้อะค่ะก็เนื่องจากมันอาจจะเปลี่ยนทุกค่ายถูกปะก็คือว่าให้ทำเป็นทำมือละกันแต่ว่าในระบบของ K&K อะถ้าด้วยคำถามของเขาอะคือมันต้องเป็นส่วนลดที่แบบการใช้ตลอดการทุกครั้งที่มีการจ่าย10 วันล่วงหน้าจะได้ลดเท่านี้ตลอดไปอะไรประมาณนี้ ช่างคิดไว้ ค่ะก็คือเราไม่ต้องทำโอเค Okay, so you don't do it. You don't do it, right? Okay. How about if the customer short pays you by a few cents? Are they called cents? Yes. สตางค์ Sadam? Okay. Would you automatically write that off or leave it on the account? ถ้าเกิดว่าลูกค้าจ่ายเงินเราไม่ครบแต่ว่าไม่ครบด้วยเป็นหน่วยสตางค์เราจะโอเคไหมที่จะหยวนแบบปิดอันนี้ไปได้ใช่ไหมโอเค we are okay to Write it off. Okay. จะเป็นที่ภาษาไปเลย both over or under Correct. Both. Yes? Okay.
เองจำได้ใช่ไหมเขาเคยถามเรื่องนี้แล้วอ่ะแต่เราบอกว่ามันต้องเป็นเฉพาะสตางค์นะไม่ใช่แบบ5 บาท บางที่เราจะต้องบอกให้เราไปกำหนดได้กี่บาท I remember that we talked about this before with you like about the short pay or something like we can set up the rules of how much they can short pay right อะไรก็ต้องเป็นการล่าเราใช่ไหม ก็คือสามารถเซตอัพได้ว่าจะอนุญาตยอมรับได้เท่าไหร่ เรื่องนี้ที่เราคุยกันนอนตอนนี้ไปแล้วนี่ ใช่ใช่อาจจะถามอีกรอบ ไม่มีใจเลยถึงแม้ว่ายอดซื้อ40 บาท Do you want me to show them where to set that up? เราไม่ได้กำหนดสถาน ซื้อสตาร์ท เป็นบาทก็มี โอเคเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูว่าเราจะไปกำหนดตรงไหนนะคะ So it's general ledger setup. General Ledger Setup Thank you very much. แปลเป็นสำเนียงไทย อ๋อมันไม่ต้องพิมพ์ครบคำก็ได้นะพิมพ์ได้ค่ะเจนเซ็ต เพิ่งรู้เหรอ Can I go on? yes And the application fast tab, if you open that, กดที่ Plus Application you'll see what's here. Right, what's here right now is 5%. ตอนนี้มัน payment tolerance หมายถึงว่าเราสามารถยอมรับได้ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ยอมรับได้ที่ 5% ไม่ควรใส่เป็นเปอร์เซ็นต์เราไม่เกินกี่บาทใช่เนี่ยไม่เป็น This doesn't actually make sense because it's 5%, but maximum is 0. So we need to change that. So to change that, click on Actions, ถ้าเกิดว่าจะแก้ก็คือให้กด Action change payment tolerance, Change Payment เดี๋ยวตอนที่เขาพูด and what should it be? More like 1%? เราใส่เท่าไหร่ดี 0.0 maybe 0.5 I don't know. 0.5 or 0.1 0.1. And what's the maximum? แล้วก็ห้ามเกินกี่บาท is it บาท right not percent 10 บาท Okay. 10 บาทเลยเหรอตรงนี้นะ ไม่แต่ว่าต้องห้ามเกิน 0.01% ด้วย because we have a book Yeah, sorry we have a book that's really cheap. 10 บาท ไม่ทำแบบนั้น 10 บาท so Arya was like what but that book cost 10 บาท This checkbox here, when you're applying the customer's payment, if you check this box, it will warn you before it writes it off. ถ้าเราติ๊กช่องนี้นะคะที่ว่า payment tolerance warning นะคะก็คือแปลว่าก่อนที่เหมือนเราจะ write off อ่ะมันจะต้องมีการเตือนก่อน ว่าจะ write off แล้วนะ Okay, so do they want that on or off? ก็คิดว่าเราต้องการให้มันเตือนไหมคะ yes on Okay, all right. So that's the end of that. เสร็จละ Sela, we're done. That's it. yes That's it. เสร็จแล้ว On that section. So now we're going to go to customers. เราจะมาตั้ง posting group ของ customer So you can click customers here and select any customer and then click edit. ค่ะก็มาเลือก customer ที่เมนูด้านซ้าย แล้วก็เลือกรายชื่อลูกค้าคนไหนก็ได้ แล้วกดที่ edit And find the invoicing tab and expand that. เปิดtab invoice And we're looking at the customer posting group. ตอนนี้เรากำลังมาดู customer posting group ทุกคนเห็นไหมคะ So this is the same as the item except for the customer. Same idea. คือมันเป็นหลักการเดียวกันกับไอเทมที่เราทำเมื่อกี้นะคะแต่เรากำลังทำของลูกค้า So if you click the drop down and then click advanced, มากดที่ advance that'll take you to the setup. ก็จะมาที่หน้า setup Now this one is a little different to the item. The item had item code and location. This just has the customer code. สิ่งที่นั่นของ customer แตกต่างจากไอเทมคือไอเทมจะมี location code ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้จะมีแค่โค้ดของ posting group นั้นๆอย่างเดียว
So some of these columns we won't need. So if you right click and select choose columns, เดี๋ยวเราจะเอาคอลัมน์ที่เราไม่ใช้ออกไป so we'll need to ask about each one. So service charge, do you charge your customers a small order fee? We have for some services like the grade 3 hotel rooms. Right, but so this is a different kind of service. This would be like a handling fee. Like if they ordered a small amount, you can charge them extra. You don't do that? Okay, so we can we have like a shipping fee. What kind of fee? Shipping fee. That's different. So we can remove the service charge account. We don't need that. Service charge อันนี้ที่จะออกด้านซ้ายมันไม่เหมือนคำว่า service charge ที่ของโรงแรมนัตตี้นะแต่นี่เหมือนกับเวลาถ้าลูกค้าสั่งของออนไลน์แล้วสั่งน้อยมากเลยเราจะคิดค่าจัดการการแพ็คของนะแล้วเราไม่มีแล้วก็ออกแต่ไม่เกี่ยวกับ shipping fee นะ And we don't need the payment discount, debit and credit. So I'll remove those. แล้วก็เราไม่ได้ให้ส่วนลดลูกค้าแบบที่เมื่อกี้คุยกันก็เอาออก Do you charge interest on overdue accounts? เราคิดดอกเบี้ยสำหรับมันลูกค้าลูกหนี้ที่จ่ายเงินช้าป่ะคะ we want but not much yeah You cannot? Yeah, against the law. ร้อนแบบนี้ ไม่มีกฎหมายใช่ไหมมันไม่ผิด คือเขาไม่จ่ายอยู่ดี It's just okay maybe not this We'll remove that. Then we don't do the additional fee either. There's no separate, no multi-currency. We can delete those. Do you in this country, do you need to round your invoices to a certain amount, or do you always have the actual amount of the invoice? เราต้องมีการ round up หรือ round หรือปัดขึ้นปัดลงไหมคะตัวอะไรอะเศษอะแล้วก็ยังปัดทศนิยมขึ้นลงบ้างต้องปัดให้เป็นแบบสมมติว่าถ้ามันจุด43ต้องปัดเป็นจุด50ป่ะหรือก็เขียนเป็นจุด43 ตอนเขาบอกอีกวันไม่ปัด We don't do it? we don't round up So we can remove the rounding accounts, and we should be left with these 5. จะเหลือ5คอลัมน์ตามนี้ So just click OK to close that window and then go back into it. ต้องออกมาเข้ามาใหม่นะมันจะได้เป็นแบบใหม่ If you don't close it, it wouldn't change. Like we have to close it first. And you get a message saying that because you have to close the window and reopen it. Let me know when I can get back. ให้เขาสามารถต่อเลยได้ไหมคะ ได้ พี่เองพร้อมป่ะพี่เองพร้อมป่ะ Okay yes we can Okay. So how many GL accounts are there for accounts receivable? เรามี GL บัญชี GL กี่อันสำหรับ account receivable นะบัญชีลูกหนี้ มีการค้าของเรามีอื่น แต่มีสองมี ลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่นเนาะ ลูกหนี้การค้าลูกหนี้ฝากขายลูกหนี้เช็คคือลูกหนี้อื่นพนักงาน ลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่น ลูกหนี้ฝากขายลูกหนี้เช็คคืน4อะค่ะ ลูกหนี้อื่นๆพนักงานแต่พี่ออนก็มีลูกหนี้กรมสรรพากรลูกหนี้กรมสรรพากร โค้ชสรรพากร กรม ลูกกรมสรรพากรโอเค we have ลูกหนี้การค้าอะไรวะ Okay. like It can receivable from like our for customers. sales yeah from customer account receivable From customers. Relating From to customers. business. Relating to commerce or business. Okay. and then Yeah. account receivable consignment account receivable เช็คคืนคือยังไงนะคะขอจะได้แปลไม่ถูก แต่เงินมันเช็คมันไม่หาย ตั้งนี่ and we have account receivable for like bounce check It's like a buffer. Like when the checks are bounced, we put it in this buffer. Okay. and account receivable others employee and then account receivable The tax bureau. tax bureau Do you invoice them? ไอของสรรพากรเนี่ยเราต้องออก invoice ป่ะคะ ไม่
ไม่ แล้วเขาจะจ่ายเงินมาให้เรา เงินอะไร ว่า เขา ถ้าแบบซื้อเรามากกว่าแบบขาย Oh, this is about VAT, like Okay. buying VAT and selling. Okay. So there's consignment, yes there's non-consignment, which was the first ลู one. กหนี้การค้ากับลูกหนี้ฝากขายต่างกันยังไงที่ฝากขายจะต้องเปิดเป็นฝากขายไปตัวเองแต่ไม่ใช่ยอดขายที่ sales นะ So like the AR for consignment is the amount that we send to the bookstores, but they're not sold yet. Okay, so Like the transfer. that's not AR then, right? แต่ว่า Yeah. เราไปบุ๊กเป็น AR ไว้ก่อนใช่ไหมคะ In our current system we book it in the AR ledger first but แต่พอกระทบยอดเสร็จมันจะถูกย้ายใช่ไหมคะ But after we do the inventory check and do the reconciliation then we move it to the AR business Okay. complex So when you ship the products, you update this account. พี่คะตอนที่พี่มาใส่ตรงลูกหนี้การฝากขายตอนที่พี่ส่งของออกนะคะมันตอนมันจะผูกกับบัญชีที่เปิดบินที่เราผูกตอนเปิดบินหรือผูกตอนชิปเอาของตอนแต่เปิดตัวเองแต่พี่โปรเจเสร็จใช่ไหม มันไม่จัดเป็นคัสตอมไมซ์เขาไปคัสตอมไมซ์เพิ่มเติมในส่วนที่มันเป็นที่ไวท์ไทส์ว่าถ้าเป็นคอนไซน์ผู้แบบก็ In the current system he automatically connect this ledger to when they do the sales order for the order type consignment Which is to ship the products to the customer. ซึ่งตอนเปิดบินใช่ไหมคะ ตอนเราเลือกตอนเซลล์ออเดอร์เราเลือกไทส์แต่ว่ามันน่าจะบุ๊กตอนที่เราชิปอะ at the shipping when we ship When we ship, okay. So you're debiting this account AR. What's the other side of the entry? เราตอนที่พี่แดงเดบิต AR แล้วไป ฝากขาย คือตอนที่เด็กเป็นสินค้าฝากขายไปลูกหนี้ฝากขายเป็นสินค้าฝากขาย credit inventory of consignment so like อันแรกเดบิตลูกหนี้ฝากขาย so debit consignment AR credit consignment inventory ตกลงเรามี inventory ฝากขายหรอ ก็จะเป็นคอนไซน์ แล้วที่ตัวคอนไซน์ที่แบรนด์เอาคอนไซน์มันจะไปลงบัญชี เอาแบบเมื่อกี้ก็บอก คือเมื่อกี้เราที่เขาถามว่าเรามี inventory แบ่งเป็น consignment ไหมเราตอบว่าไม่มี โอเคที่เขาไม่ต้องถามเอง โอเค yes so what Kim said Kim said, okay. No, because Jane was asking a question on behalf of you, but you said there was no general ledger account for inventory consign. Okay. So I think we are a bit So we're- confused yeah, about I'm the not sure. general ledger accounts. We just know what we work. So if you're crediting consignment inventory, that means the debit to AR is the value of the inventory, not the sales value. ถ้าเกิดว่าพี่ไปเครดิตตรงinventory ฝากขายอะแสดงว่ามูลค่าคือมูลค่าของสต็อกไม่ใช่มูลค่าของราคาปกหรือว่าราคาที่ส่งลูกค้าสิมันก็จะไม่บา I ลานซ์ think I thought about that. At the moment, at this process, we book it at the cover price. But if you're crediting inventory, that's the value of the แล้วตอน inventory. ที่พี่เดบิตสต็อกอะตอนที่พี่เครดิตสต็อกอะสต็อกก็หาเป็นราคาปกนะ At the moment, the inventory is cover price. it's the same price it's the The selling price? yes it's the selling price ยังไงนะช่วยพูด Is that just for consignment? หาอะไรอะคุณจะไปลงเงินไม่ลงเงิน อันนี้เขาเลยปรับปรุงบัญชีอ่ะ คือ เวลาโอน เราเปิดไปให้ลูกค้าในคอนไซน์ใช่ไหมเวลาลูกค้าขายของหน้าเรียนเราก็ทุกยอดเสร็จแล้วมันเป็นตัดสต็อกของ okay right now we do manually โอเค คือคำถามของเขามีคำถามอีกอันนึงก็คือว่า
ยอดแสดงว่ายอดมูลค่าของสต็อกอะค่ะมันไม่ใช่ต้นทุนของสต็อกใช่ไหมมันเป็นราคาต้นมูลค่าของสต็อกคือราคาขายหรือ คือเป็นราคาทุนหรือเป็นราคาปก เขาตีว่าไอ้สินค้าที่เราไปฝากไว้ที่ลูกค้ามันเปรียบเสมือนว่าเป็นสินค้าของเราแหละแต่ว่าถ้าเกิดมันสูญหายมาเราสามารถที่จะเรียกเก็บหนี้เขาด้วยยอดนี้ได้ so in MFX system it it registers that when we send the goods for consignment and if this goods is lost or like some damages the bookstore have to pay us the damage at the price the retail Selling price price, yeah. not the cost of goods sold Right. But then you would invoice them. แล้วระบบในการจาก inventory เป็นสต็อกมันขาย yes เราต้องให้มัน so that's why it is at the retail price ก็เหลืออีกร้อยนึงก็เปิดไปของเราแล้วก็ไม่หักมันเป็นดีมันไม่หัก ก็ไม่คือแสดงว่ามันลงบัญชีสองสเต็ปใช่ไหมณตอนที่เป็นพีคของเขาเอง It's not the normal process. เด็กที่ฝากขายเดบิต There's so many levels ต้องไปเดบิตสต็อกลูกค้าฝากขายแล้วก็ไป Normally you wouldn't, there is no entry. สเต็ปที่สอง There's no AR entry for เดบิตที่ฝากขายแล้วก็ไปเดบิต because they don't owe you any money. ฝากขาย It's your inventory just over there. So if we don't have it we still have ways to find out how much stock we have right Yes, that's an inventory report. อ Yeah. ย่างนี้ได้ไหมคือในระบบ KNK เนี่ยมันไม่ได้ไปทำเดบิตเครดิตแบบที่เราทำกับ NFX แต่เขามีวิธีที่จะบอกได้ว่าร้านค้ามีสต็อกเท่าไหร่ก็ไม่ต้องมีแบบเราได้ไหม so we don't need to do it the way we do right Okay. now Okay, good. มีอะไรที่จำเป็นต้องแยกบ้างที่เราอยากให้แยก หมายถึงว่าลูกหนี้แบบแยกอย่างไรบ้างใช่ไหม ที่เมื่อกี้แยกมีประมาณ5อย่างใช่ไหมแต่เราบอกไม่ต้องมีลูกหนี้คอนไซน์ก็ได้นะแล้วแต่อะไรที่ต้องมีนะสภาพรอยากแยกไหมเราไม่ได้คิดกันเลย โอเคเดี๋ยวจะพูดทีละอันแล้วก็ให้ตอบว่ายังเอาหรือไม่เอานะคะ ลูกหนี้การค้าลูกหนี้อื่น มันต้องมีอยู่แล้ว ๆลูกหนี้ฝากขาย ไม่ต้อง ลูกหนี้เช็คคืน ลูกหนี้อื่นๆพนักงาน ไปรวมที่อื่นๆไหม ก็พนักงานก็เป็นทางแข็งมากมันก็ใช่กับ ล่วงหน้า เดี๋ยวถามก่อน Okay, so just now I told you that we have account receivable others for employee. It's every month we have a system kind of like lending them the money. So if they will get their salary at the end of the month, but like on the 10th of the month they can borrow like 2,000 baht first. So that's for that account receivable. Okay, So that's apart from the manual. consignment we can still keep it that close, right? But that's manual though, that part. You're Yes. loaning money to the employees is manual. ค่ะคือหมายถึงว่าคือสมมติว่าลูกหนี้อื่นๆของพนักงานนะคะมันก็จะต้องทางบัญชีจะต้องคีย์มือเองถูกป่ะคือมันไม่ได้เกิดจาก transaction อะไรการขายในนี้เพราะ so you mean it's not in the post it's not one of the posting group Right. เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสร้างลูกหนี้อื่นๆพนักงานเป็น posting group คือเราต้องคีย์ GL เองคีย์บันทึก ไม่ต้องไปสร้างรูปอันนี้ ใช่ใช่แค่ว่าเราไม่ต้องสร้างกลุ่มเพราะว่ากลุ่ม posting group จะใช้ก็ต่อเมื่อมันจะใช้กับมีการ transaction ใช่ใช่ อ๋อ โอเคแล้วก็ อื่นๆต้องมีนะ อื่นๆเช่นอะไรอ่ะ บางทีมันชอบพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยมันเรื่องมีภาษีทางการที่จ่าย ที่ถูกสิ่งถูกนะ How many AR accounts? There should just be 2 and 1, sure. Will you loan me money on the 10th? That's 2 more days. Okay.
อะไรนะ I just asked them what does AR others entail, and she said it's in the case when the customer did not deduct the withholding tax. So under or overpay, then this is kind of like their buffer, and they have to make adjustment. So this would be removing the posting, right? Yeah. ก็เอาเดี๋ยวเอา posting กล่องกรมสรรพากรก็ต้องพิมพ์เองใช่ปะคะโอเค so เราเช็คคืนก็ต้องคีย์เองโอเค so we only have the account receivable for we only have account receivable Yep, good, that's the way it should be. ก็ Okay, คือเรามีลูกหนี้การค้าอันเดียว แต่ยังคิดไม่ออกว่าคำว่าการค้ามันต้องตั้งอะไรภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวไปตั้งเองเราไปตั้งภาษาไทยเลย great, let's take a break. Okay, no no break. that's a reward for only having one account. So there'll only be one code here. เพราะฉะนั้นของเราก็จะมีแค่1โค้ดนะคะหน้านี้ You can call it what you like, but we're currently defaulting it to general. ตอนนี้เราตั้ง default ว่าให้เป็น general ก็จะตั้งเผื่อไหมเผื่อเราหาต่างประเทศหาในประเทศอย่างเงี้ย Should we do it like domestic and foreign too? in case we have foreign No, That we No. can do like dimension if we need to in the future. Like the dimension of the customer. ต้องก็ได้ there is one more reason to have a code here, and that is for producing the AR trial balance. The trial balance. Do you know what that means? Trial. Yeah. you mean like we will have the domestic EU Yeah, you can Because- separate it out by these codes. คือที่เขาแยกเป็นในประเทศต่างประเทศคือเวลาทำ trial balance ถ้าเกิดต้องการแยกก็คือแยกแต่เนื่องจากไม่น้อยเนี่ยเราก็จะรู้ได้ก่อนเริ่มมีธุรกิจมากขึ้นก็ต้องเพิ่มแล้วกันหรือไปเพิ่มเรื่องรายงานที่เขาการขาย we can add it later Okay. So there's only one code there. And if you're going to have a payment tolerance, which means you're writing it off if they pay a little under, a little over, you'll need two accounts there, the debit and the credit. ค่ะก็สำหรับตัว posting group นี้นะคะยกตัวอย่างของ general เราก็จะมีรหัสบัญชีแค่อันเดียว ก็คือช่องที่เขียนว่า receivable account ส่วนช่องต่อมาเนี่ย payment tolerance debit account คือที่บอกว่าถ้าเราต้องการจะ write off พอ write off แล้วมันจะไปตรงไหนมันก็จะมาที่บัญชีนี้ส่วน payment tolerance credit ก็เป็นด้านเครดิตไปต่อไหมได้เนาะโอเค yes understand อะไรนะ Okay, we're done with customers. Let's have questions. yes We're done with this one? yes Okay. The last one, the next one is vendors or suppliers, สุดท้ายก็จะมาดูของ vendor ค่ะ which is not here, so we have to search. vendor มันไม่อยู่ในเมนูด้านซ้ายมือเราก็สามารถ search ได้ So from your list of vendors, select any vendor and select edit. สามารถเลือกชื่อ vendor คนไหนก็ได้แล้วก็กด edit And under the invoicing tab, ตรงแท็บ invoice you may have to select show more fields. จะต้องเลือก show more field นะคะ And there's a vendor posting group. แล้วเราก็จะเห็น vendor posting group So same as before, click the drop down, ทุกคน click ก็กดไป advanced. ที่ advanced เลยค่ะเหมือนเดิม So this is very similar to customers, but this is suppliers, obviously. หน้าตาตารางมันก็จะคล้ายๆกับของ customer เมื่อกี้ So I'm going to right click and say choose columns, because there's some here that we do not need. เราจะเอาคอลัมน์ที่เราไม่ได้ใช้ออกไปเหมือนเดิมนะคะ Do your suppliers charge you if you place a small order, like a service charge? ซัพพลายเออร์เรามีคิดค่าเหมือนค่าจัดการนะถ้าเราสั่งน้อยอ่ะมีบ้าง So
เหมือนกับสั่งน้อยอ่ะต้องพันหนึ่ง Okay. Do you get a discount for paying early? เราได้ส่วนลดถ้าเราจ่ายเร็วไหมคะ No. No, okay. And we don't need to do rounding. And I assume you pay the correct amount, you don't overpay and underpay. ปกติเราจ่ายตรงจำนวนเป๊ะเลยไหมคะหรือว่าแบบมีอาจจะแบบขาดสตางค์ขาด1 บาทมีไหมอาจจะมี Yes we have short pay You do? Why? มีจ่ายขาดและมีจ่ายเกินปะ มีอัตรา มีทั้งเกินและขาด Okay we have like both over or under like a bit Why? ทำไมอ่ะ So the ถ้าซ้ำหรือจ่าย maybe the invoice that we get is like 0.35 but the amount that we have is like by 50 by 25 interval It's only when we pay cash. yeah When we So have it's to a overpay bit- on the pay. Does that happen often? Paying by cash? Yes. yes Really? yes Okay. You can tell me why later. เขางงมากพวกเรายังจ่ายเงินสดเลย we let this know ก็ตีเช็คตีสดก็ไปจ่ายเรายังไม่เห็นเราไปซื้อของที่ตลาด Okay, I'll leave those there. So that's it. Click OK. I'll take you to the market you can see money pick You get your stuff from the market, do you? yes Okay, fair enough. How many payables accounts are there? I know you're going to say 5, and then we're going to go down to 1. ก็คำถามเดิมค่ะเจ้าดี เจ้าหนี้การค้าเจ้าหนี้กรมสรรพากรประกัน ตัวไม่ แต่ถ้าอันที่ใช้หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้ก็เหลือแค่เดียวนะคะใช่ถ้าใช้หลักการเดียวกันตอนนี้เรื่องการค้าที่เจ้าหนี้ก็เป็นสี่ตั้ง ทุกคนพูดทั้งหมดก่อนก็ได้เราจะได้ไม่ลืม มีเจ้าหนี้อื่น เจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้กรมสรรพากร เจ้าหนี้ลิขสิทธิ์นะคะ เจ้าหนี้คือ มีอันอื่นอีกไหมคะ เจ้าหนี้ต่างประเทศ ต่างประเทศ ต่างประเทศกับลิขสิทธิ์เรามีต่างกันเจ้าหนี้อย่างเจ้าหนี้ลิขสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์ So like right now we have AP for international and AP for rising. Okay, good. International is when we import English books to sell in Thailand or import like toys to sell in Thailand. And royalties is royalty. Yeah. That's separate from AP Domestic. business. Okay. And the rest is similar like แม่ tax bureau and Okay, so there's 3, right? Okay, good. ก็แปลว่าเรามีเจ้าหนี้3ตัวนะคะ คือเจ้าหนี้การค้า Brad, we're thinking we can group international and royalties to be like domestic and international. What is your opinion? You want to group international and royalties into 1? Is that what you said? I think it's wise to leave royalties on its own. Yeah. That's pretty common. เขาบอกว่าความจริงเหตุผล3อย่างเราเห็นด้วยนะ เพราะว่าค่า royalty คุณแยกออกมา Did I say it's wise? I think it's wise. มันจะได้ Good idea. ในอนาคตถ้าเราเริ่มใช้โปรแกรมเนี้ยค่าการวาดภาพประกอบอะไรพวกนี้ที่เราจ่ายเป็นหลักก็จะได้ต้องเป็น royalty So those 3 are very common. International, domestic, and royalties. So you want to leave it like that? ก็เขาบอกว่าใช้เป็นชื่อนี้ดีไหม international ต่างประเทศ domestic ในประเทศ แล้วก็ royalty ได้ไหมได้ Okay. แต่เวลาส่งสัญญาณก่อนต้องเขียนว่าเจ้าที่การค้าก็จะมีเป็นการต่างประเทศก็มีเป็นการต่างประเทศก็เป็นชื่อภาษาไทย So there will be 3 codes here then. Those 3 codes หน้านี้ก็จะมี3โค้ด with the 3 accounts payable accounts. แล้วก็มีบัญชีเจ้าหนี้ And then your payment tolerance when you underpay or overpay. แล้วก็รหัสบัญชีของที่ว่าถ้าเราจ่ายเกินกับจ่ายขาด Those accounts probably don't exist today, right? ตอนนี้เรามีไหมคะบัญชีรหัสบัญชีสำหรับการจ่ายเกินกับจ่ายขาด
ส่วนอื่น we have You have them? Okay, good. All right. Okay, this is we're done. If they're clear on เสร็จแล้ว this. อ่ะ Okay. yes So just on the data migration for this field, vendor posting group, we need to convert it as one of those three fields. งั้นเดี๋ยวตอนที่เราทำ data migration เราต้องมาแก้ตรงเนี้ยค่ะ เป็น domestic royalty กับ international Okay. So that's the end of the balance sheet. That's the boring stuff. Now we're going to do the interesting one, which is profit and loss. ตอนนี้ก็คือว่าเราทำ posting group 3 อันที่เกี่ยวข้องกับงบดุลเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะมาทำอันที่แบบน่าตื่นเต้นมากก็คือ posting group ของกำไรขาดทุน Balance sheet's boring, right? Yes, it is. Very boring. So now we're going to talk about when you sell a specific product to a specific customer, what are we crediting? Which sales account are we crediting? So, go ahead, sir. เมื่อเราขายของให้ลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะเครดิตบัญชีไหน Is that a real question or it's just Oh no, that's That's not a a question. okay It's a redundant question. How many sales accounts do you have now? ตอนนี้มีบัญชีเกี่ยวกับรายได้กี่บัญชี ก็คือที่เราคุย จะคุยถึงอันใหม่เลยป่ะ ที่สุด We used to have a lot but we want to have 3 Okay, I thought you were going to say 100, but okay. so revenue products revenue service and bundle Bundle, what's that? product and service like if we do camps and it includes free books we want to put it in bundle Okay, all right. And do you currently have those 3 now, or you have more than that? right now we have like maybe 50 50. Okay, no 30 okay, all right. So I'm going to go to the items first. เดี๋ยวเราไปที่เมนูไอเทม And edit just like before. Edit any item. เลือกไอเทมไหนก็ได้แล้วก็กด edit เหมือนเดิมเลยนะคะ Go down to the posting tab. มาที่ tab posting We already talked about the inventory posting group. That's the balance sheet. Now we're going to look at the general product posting group. That's the profit and loss side. ตอนนี้จะมาดูบรรทัด gen product posting group You don't have to do this. I'm just going to quickly jump over to customers just to show you. The customer has the same code, has same field. ตอนนี้ทุกคนยังไม่ต้องคลิกตามนะคะเขาแค่อยากจะโชว์แบบเร็วๆว่าของตรง customer ก็มีฟิลนี้เหมือนกัน So it's in the same section as before invoicing. you tab invoice So there's the code we already looked at, the customer posting group. ที่เมื่อกี้เราดูคือ customer posting group And this is the other one we're going to look at now, general business posting ซึ่ง group. ตอนนี้เราก็จะมาดู general business posting group So the item is general product and the customer is general business. item เป็น general product แล้วก็ customer เป็น general business อะไรนะคะ ก็อื่นๆก็คือมี4 actually we have 4 the 4th one is others Others, okay. And before this conversation's over, there'll be 5? no Yeah? just No? Okay. So I'm going to click on the general product drop-down list. Click advance. เข้าไปที่ general product posting group นะคะแล้วก็ไปที่ตอนนี้ทำตามได้แล้วนะถ้าต้องการ So there's going to be 5 codes here. หน้านี้ก็เราก็จะมี And if you, 4 4 Kim agreed when I said 5. หน้านี้เราก็จะมี4โค้ดเนาะรายได้จากอะไรนะนั่นแหละรายได้จากการขายรายได้การบริการ So there's going to be 10 codes here. No? 4. Okay. So when you click on one of the codes and click setup, you'll see the setup for that code. กดโค้ดลองกดโค้ดอันนึงแล้วก็กดคำว่า set up ก็จะมาที่หน้า set up So this column is the customer's code, general business, and this is the item code, general product. คอลัมน์แรกก็คือเป็นโค้ดของ general business posting group นี้นะคะ sorry can you I can't see the second column what is it again General product posting group. คอลัมน์ที่2คือ general product posting group So there's 4 types of products.
how many types of customers are there? one Just one. It doesn't matter who the customer is, it always goes to the same. The customer doesn't determine which GL account to use. It's just a product. Before it didn't, Yeah, but not now. but now we think not because Okay. when we do sales analysis, we can link it Yes. to customer. Yeah. Okay, good. So that means in this column, there'll just be the word general or whatever word you choose. โอเคโอเคคือเขาบอกคอลัมน์แรกอะค่ะ general business posting group ซึ่งอันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับลูกค้าคือ customer ใช่ไหมคะเนื่องจากว่าใน GL เราอะไม่ว่าลูกค้าในงบของเราไม่ว่าลูกค้ายอดขายมาจากลูกค้าคนไหนมันก็คือไปที่รายได้เดียวกันถูกป่ะมันไม่ได้แยกตามลูกค้าเพราะฉะนั้นตรงคอลัมน์แรกที่เกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีแค่1โค้ดคือ general ส่วนคอลัมน์ที่2 general product posting group มันเกี่ยวข้องกับว่าเป็นรายได้สินค้ารายได้การบริการเราก็จะมี4บรรทัด4อัน But if we wanted to create the profit and loss statement by sales channel, That's a dimension. that's the next. Yeah. So you can use any of your dimensions in the P&L. เขาบอกว่าเนื่องที่คือคิวบีเช็คอะถ้าเราต้องการทำ P&L ตามช่องทางการขายอะอันนั้นเราก็จะใช้ dimension ของฝั่ง customer อะไรพวกนี้นะคะก็ไม่ต้องแยกก็คือเราสามารถทำ P&L ตาม dimension อะไรก็ได้ Okay. So I'm going to right click up here and select choose columns because there's some columns we don't need. And there's a lot of them here. มีคอลัมน์เยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เหลือแค่คอลัมน์ที่เราจะใช้งาน So are they doing this as well? ทุกคนกำลังทำตามเหมือนกันใช่ไหมคะ Yeah. Okay. So revenue deferral account we don't need, เอา revenue deferral account ออก and contract contract Deferral deferral account ออก So sales payment discount we don't need because you're not doing that. sale payment discount ทั้ง debit credit เอาออก So you did say before there's prepayments, right? For the books that are not released, they have to prepay. So we'll leave that one there. ที่ต้องเก็บเซลล์ prepayment account คือเวลาเราได้เงินของสั่งจองที่ออเดอร์ล่วงหน้าแต่ยังไม่มาบุ๊กเป็นยอดขายเนี่ยก็เลยต้องเก็บ It's everything that customers pay before they receive the goods or services. Yeah, that's good. ก็รวมพวก voucher rate รวมถึงแบบพวกการจ่ายเงินล่วงหน้าทุกอย่าง So this table is a little confusing because it's mixing sales and purchasing. So we're going to cover purchasing after sales, but while we're here, do you get a discount or do you enter a discount on your purchase invoices? Or do you just enter the net amount? ใน purchase invoice ของเราใส่ส่วนลดที่ supplier ให้เราไหมคะหรือว่าเราใส่ยอดสุทธิเลย แล้วก็ควรใส่ส่วนสูง ใส่ส่วนลดเนาะ we put discount You do enter the discount? yes Okay. ตอนนี้เพิ่งใส่อยู่ที่ Yes? Okay. yes So leave the discounting ones there. คือหน้านี้ค่ะlist นี้มันยาวนิดนึงเพราะว่ามันผสมทั้งด้านของการขายและด้านของการซื้อ The purchase payment discount, we can remove those two, debit and credit. purchase payment discount เอาออก Direct cost applied, no, that one stays, sorry. Overhead applied can go. overhead apply เอาออก And purchase variance accounts, purchase variance account เอาออก inventory adjustment account with, inventory adjustment account with เอาออก and the last two as well, discharge and calculated manufacturing. แล้วก็2อันสุดท้ายเอาออก Okay. โอเค เดี๋ยวต้องถ่ายรูปว่าเหลือคอลัมน์อะไรเต้ทำก็ได้เต้แคปเจอร์ค่ะ Okay, so sales we've talked about already. So the general business is always going to be general. The general product will have those four codes, and then we'll have the 4 different GL accounts here. คอลัมน์เซลล์ account อะค่ะก็จะเป็นรหัสบัญชีของแต่ละ
รายได้ Do you have a separate GL account for credits or do they net off against sales? เรามี GL account อีกอันหนึ่งสำหรับ เวลาเราให้เครดิตลูกค้า When you say credit you mean like when we give our customers some credit terms A credit memo. When you credit them, yeah, ทำ credit note credit note. เราต้องการแยกรหัสบัญชีของเวลาเราให้ส่วนลดyou mean credit note CM นะคะ Right now we separate it You do separate it? So you have a separate GL account for credit? ณตอนนี้ถ้าเป็น credit note ก็คือจะแยกออกเป็นรหัสหนึ่งปัจจุบันแล้วเราเป็นอย่างนี้ Right now we separate it And do you want to continue doing that? แล้วเราอยากที่จะแยกออกมาบ้าง What is the benefit of separating it? Only so you can see it separately on the profit and loss statement. ถ้าเกิดว่าเราแยกอะเวลาที่พวกเราดึง P&L มันก็จะได้โชว์แยกว่าเราให้ผลิตแสดงว่ารายได้เขาก็ต้องบุกด้วยยอดก่อนไม่สมบูรณ์ใช่ไหม So does that mean that the revenue is booked before the discount or the credit note? The revenue for the invoice? The revenue of the invoice? The revenue that the revenue that the customers have to pay us. You're asking if it's booked before the credit. คำถามคือรายได้ถูกบุ๊กก่อนหา CN ต่างใช่ไหมคะคือใน CN มันจะเป็นหน้าเก็บ invoice แต่ invoice ในหน้า invoice มันมีตัวเองใช่ไหมแล้วเวลาไหนก็จะแยกว่า ยอดรายได้มันเอาใช้ยอดของส่วนลดหรือว่า net okay her question is the revenue that goes into this GL account is the net receipt right which is the cover price minus the discount that the bookstore gets Actually, the discount can go to a separate account, separate GL ความ account. จริงถ้าเราอยากที่จะแยกส่วนลดมาเป็นอีกแอคเคาท์เราก็แยกแอคเคาท์ส่วนลดได้ It doesn't have to, but it can. ไม่จำเป็นแต่ว่าสามารถทำได้เราอยากที่จะให้ส่วนลดแยกออกมาเป็นบรรทัดไหมเพราะว่าตอนนี้เวลาเราทำ P&L เราจะเห็นเป็นยอดเน็ตเลยใช่ไหม And this would be displayed on the P&L reports, right? If you wanted to, or you can consolidate it. When we do the reports. Yes. But if you're going to consolidate it, then there's no point separating it. The thing is like sometimes one of the KPIs from each department is the discount saved. Okay. Discount saved. Like for example, how much the school team is giving way too much discount, 30%. And if they can decrease to 25%, they get a prize, something like that. So we always want to monitor the discount we give to the customers. That Is should it related to here or no? that should be on a sales report, because the amount going into the GL is just the dollar amount, not the percentage. Okay, got it. I mean, you could figure it out, but probably the sales report is better because you're probably going to want to see the details, right? Okay. Right. Because like we wanted to give the P&L by BU to the department heads, so they would only see the net revenue, right? Okay. I'm sorry, you only want them to see the net revenue? I want them to see the discount too. That's fine. Okay. That you have to separate. Separate GL account. ถ้าเราคิดขอแยกรหัสของส่วนลดได้ไหมคะเพราะว่าถ้าพี่ดึง P&L ออกมาให้กับผู้จัดการขายแต่ละคนเนี่ยเขาจะได้เห็นได้เลยว่าเขาให้ส่วนลดเป็นเท่าไหร่เราไม่ต้องมาทำรายการแยก So you can still do what you just said. Even on the P&L, you can say, here's our net sales less the discount, and then you can put in a calculation to show the discount percentage overall. Even though we don't have this measure. What do you mean? Even if we don't have the discount. It'll be a separate GL account. We would Yeah, like to have yeah. these measure. So do you want to do that? Yes. Okay. So what about the credit notes? Do แต่ that, เครดิตโน้ตเนี่ยอยากที่จะแยกมาหรือเรา
ทำให้บ่อยมาก It doesn't happen so often. So if we don't have it, it will be put in the general. Correct. ถ้าเราไม่แยกมันก็จะเป็น general หรอคะเป็น general นะหรือเองว่าแทนในวิชาที่The scoring accounting score. We almost Yeah, this is the last one. we didn't do numbers. That's true. That's not gonna happen. การเปิดบินเพราะเราจะเปิดบินเต็มส่วนมากบาร์ดีร้านห้องบินเต็มแต่เราจะขายที่ลูกค้าน่ะ2,000ในบินนั้นจะบอกด้วยยอด2,000แล้วใน GL วิ่งไปเนี่ยหนูเอาแก้ไขถามชีคือรายได้ DSC ลูกกันนั้นทั้งเดบิตและเครดิตแทนส่วนลดค่ะมันเลยเป็นยอดเน็ตมันไม่มีส่วนลดไม่ได้โชว์ส่วนลดจะโปรแกรมไหนเอาพี่อยากให้โชว์เหรอรายได้ไม่ประเด็นรายได้พี่ขอทวนได้ป่ะว่าพี่เข้าใจหรือเปล่าเวลาเราเปิดบิลให้กับลูกค้าเราจะโชว์ให้เขาเห็นว่าราคาเดิมคือ 4,000 แต่เราลดให้คุณพิเศษเหลือ 2,000 นะถูกไหมคะเราอยากที่จะโชว์ในบิลแบบนั้นใช่ไหมคะโชว์ในบิลค่ะแต่ประเด็นของเราคือเรายังไม่ได้พูดว่าเราอยากให้โชว์ในบิลว่าอะไรเราหมายถึงเวลาเราทำงบกำไรขาดทุนนะทำงบเมทริกซ์อยากที่จะให้มันโชว์รายได้เป็นรายได้สุทธิหรือว่าอยากให้โชว์ให้เห็นเป็นรายได้ว่าราคาเต็มหักส่วนลดกลายเป็นรายได้สุทธิคิดหมายอยากเห็นส่วนลดด้วยเวลาทำงบเปลี่ยนแนวแต่เดี๋ยวพิมจะรีอะไรนะคะงบไปแล้วว่างบไปให้ใครเราไม่ได้อันนี้เป็นquestion even though we separate the discount ledger when we do the P&L for the tax bureau we can only show the net receipt right Yeah, you can. Yeah. and for management Yeah, you. P&L it can show the amount right Yeah. ราคาเต็มลดส่วนลดแล้วกลายเป็นรายได้สุทธิ เวลาดึงไปส่งแล้วมันก็จะเป็นรายได้สุทธิไม่ต้องโชว์ส่วนลดแต่เวลาให้แมเนจเมนต์ดูเราก็ให้เห็นส่วนลดแล้วในบัญชีรายได้เรามีรายได้หนังสือกับรายได้สื่อใช่ไหมแต่ทีนี้เรามีบัญชีส่วนลดแค่อันเดียวมันจะวิ่งไปถูกใช่ไหม so now for the revenue codes we have book and toys no product service and bundle for discount must it be free as well just one You can do it either way. and it will automatically be assigned to the right one. No, if you want to see the discount by those different groups, then you'll need 4 different discount GL accounts as well. โอเคก็คือว่าถ้าเวลาเรารีดออกมาเราต้องการให้เห็นมันต้องเป็นสีของแต่ละอัน and when they post they have to choose or this Yes. would be configured. That's what this is. It's automatic. โอเคก็คือถ้าทำแบบนี้เราทำเป็น post group มันจะได้ออกโต้ไปเลยเราไม่ต้องมานั่งทำตอน post ดีไหมคะโอเค so we would like to have the 4 product service bundle others Okay. and the full respective discounts. Okay. And for credit And notes? for credit notes, no. Just combine. Okay. So then the sales account here will be the 4 different sales accounts. The sales credit memo account will be the same as the sales. Okay, so they'll just be consolidated. เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเซลล์และเขาก็จะมี4บรรทัดใช่ป่ะส่วนหมายเลขของตรง CN นะก็จะเป็นหมายเลขเดียวกันกับตรงเซลล์และเขาเพราะว่าเราจะไปดู There's a sales line discount and a sales sales invoice discount. There's 2 types. I don't know if you know. There's 2 types of discounts on the order. There's the order header and the order line details. You can separate them into different GL accounts, but you probably don't. In that case, those are the 4 แล้วส่วน discounts. ที่เป็นส่วนลดก็จะเป็นเลขแยกความจริงถ้าพี่อยากที่จะแยกอีกต่างหากว่าส่วนลดที่ลด It's ทีละบรรทัดกับส่วนลดของ Okay. แยกเป็นคนละเอาก็ได้ไม่ต้องแยก so we're like filming the sessions แยกตามประเภทรายได้ใช่ปะแยกตามประเภทราย so ได้ everything is documented แต่ว่าแยกมีรายได้4ประเภท just if we forget everything แล้วก็ส่วนลด4ประเภท So you just got out of jail last year. ก็คือเช่นหนังสือ You ก็ must be มี so ส่วนล glad ด to get it. ส่วนหนังสือก็มีส่วนลดด้วย
เซอร์วิสก็มีส่วนลดด้วยคนละโค้ดแต่เขาจะถูกมาได้เลยนะจะได้ So you good? Okay. The next one is shipment revenue. Do you charge your customers freight? for Yes. shipping. Okay. Does it ต่อมาก็คือจะเป็นคอลัมน์รายได้ของค่าขนส่ง does it go to a separate GL account? Or รายได้ค่าขนส่งมันจะมาใส่อีก GL หนึ่งหรือว่าใส่อันเดียวกันนะคะ At the It will moment be it is put in in others others so it's one of the 8 okay. So you can have all your shipment revenue, freight revenue go into this GL account. เราก็ใส่รหัสบัญชีอันนั้น เดียวกัน เดียวกันทั้ง4บรรทัด Do you pay commission to your reps? to who Your reps, your sales reps, salespeople? employee Do you pay commission? yes Okay. So this media distribution commission expense account. That's what that is. the commission fee Commission fee, yes. isn't that like the cost type in chart of account A cost tag? as expense right But it has to know where to charge it to. คอลัมน์ที่เขียนว่า media จุด sorry can you go back to the column media distribution จุดนะคะอันนี้คือหมายถึงว่าเวลาที่เราจ่าย commission ให้กับพนักงานขายอะค่ะว่าค่าใช้จ่ายนั้นอาจจะให้ลงบัญชีไหน ก็คือใส่รหัสบัญชีนั้นตรงช่องนี้ คือว่าค่าคอมมิชชั่นก็เป็นหนึ่งในรหัสบัญชีที่เรากำหนดเป็นรหัส so like the sales revenue we have the goods service so like goods revenue the commission for this sales come from this sales people and we pay this sales people commission right so this commission will be booked under this GL account Brad, when we have the commission here, does it mean it will be done automatically? Because she wants to do it outside. She doesn't want to do it automatically. That's okay if you don't. ทำไมถึงไม่อยากให้มันออโต้นะแต่มันเซ็ตกติกาได้ We can set the rules on how to calculate the commission, right? It's very basic. It's just a percentage. For each rep, they have their own percentage. And can like, if each rep sells more than one product, each product have different percentages, okay? No, it's a flat rate Oh, for all then products. we have to do it manually. Okay, all right. คือประเด็นคือโปรแกรมค่าคิดคอม and มิช if ชั่น we do เขา it อะ manually so we don't put we don't มันแค่ enter เป็น it 1% in ต่อหนึ่งพนักงานขายมันไม่มีแบบ Maybe an เรา accountant ที่แบบ pretty soon. ขายแบบเอสได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ขายหนังสือได้เปอร์เซ็นต์เท่านี้ Okay then this one let's do manually first. Okay, so we ถ้า don't need เรา this one. ทำคีย์มือเองตรงช่องคอลัมน์นี้ก็คือเราไม่ต้องใส่อะไร And for shipping cost it is not for all cases. It's only for our e-commerce channel You mean that you charge shipping? that we charge shipping Right. and only when they buy less than 1,000 baht. Okay. So when you do charge shipping, this is the account it'll go to. Okay, we still need that. Yeah. So I'm just going to choose columns. I want to move the cost of goods up. So it's all together with sales. เราสามารถขยับคอลัมน์ด้วยวิธี move up down นี้ได้ That's all. So we already talked about the sales payment tolerance, where if the customer pays more or less, it's in this table as well. So it's the same accounts as we set up. นี่เป็นรหัสบัญชีที่ว่าถ้าเรายอมรับที่ว่ารายได้เกินกับขาดนิดหน่อย ก็คือมาลงบัญชีอันนี้ มีด้านเดบิตแล้วก็เครดิต The next one is sales prepayments. So that's when your customers prepay. ต่อช่อง sales prepayment นะคะก็คือเวลาที่ลูกค้าเขาจ่ายล่วงหน้า ยอดจ่ายล่วงหน้านั้นจะถูกบันทึกในบัญชีแบบนี้ Brad, all these
terms, they're not the same as chart of accounts, right? Correct, They're not the same thing. right. But it's referring to the chart of accounts. So these codes here, these numbers, that's coming from the chart of accounts. Okay. The descriptions at the top is defining the GL account within the chart of accounts that's being used. เมื่อกี้คือเนื่องจากที่เขาไม่เข้าใจมากก็เลยถามว่าพวกคำต่างๆที่กำลังไล่ไปทางด้านขวาเนี่ยมันไม่ใช่ชาร์ตของเขาใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ใช่ชาร์ตของเขารายรับก็คือใน4บรรทัดที่เราพูดก็คือ product service bundle เพียงแต่ด้านขวาที่เราไล่กันนะจะบอกรายละเอียดว่าภายใต้ชาร์ตของเขาเนี่ยให้ไปดูตรงไหนใน GL ยกตัวอย่างว่าเมื่อกี้เราดูคอลัมน์ที่ชื่อว่าอะไรนะ sales prepayment ใช่ไหมคะมันเป็นชื่อคอลัมน์เฉยๆแต่ว่าในผังบัญชีเราอะเราก็จะตั้งชื่อมันว่ารายอะไรนะรายรับล่วงหน้าคือมันค่ะก็คือหมายถึงว่าชื่อของคอลัมน์กับชื่อในอะไรอะรหัสบัญชีเราอะมันไม่ได้เป็นชื่อเดียวกัน Good? Okay. The next one is the cost of goods account. How many do you have? ต่อมาเป็น cost of goods sold account เรามีกี่ Usually it would be the same number as the sales accounts. Should match. So there should be 4. คือเขาบอกว่ามันปกติมันก็จะเท่ากันกับจำนวนของบัญชีรายได้ เรามี4ป่ะตอนเนี้ย cost of goods sold โอเค What does this mean? Cost of goods? Cost of good accounts. Like, is it the same as the? Because like in the chart of accounts that we have made, there are many cost types, and there are 2 cost types that we consider it as cost of goods sold, which is cost of technical production and editorial. Are we talking about those 2? No, this is the unit cost of your product. โอเค อันนี้หมายถึงราคาต้นทุนสินค้าเรามีกี่ประเภทมันใช่ต้นทุนที่เป็นต้นทุนสินค้าและต้นทุนบริการบ้างที่เป็นแบบราคาใช่ไหมคะต่อได้ไหมนี่มันต้นทุนสินค้าหรือว่ามันจะเรื่องเดียวกันกับที่เราพูดว่ามันคือ editorial and production You mean like the unit cost per book? Is this calculated from the different cost types Yes. pertaining to a project? Correct. And in the end, you'll have one final cost, and that adds to the cost of your inventory, the value of your inventory. so we call that cost of goods sold but and then we separate it to we have to ไม่มีอะไรพี่ก่อน คือเขาบอกว่าสมมติว่าพอเราทุกอย่างแล้วเราพอแปลเป็นต้นทุนต่อเล่มเราไปบุ๊กเนี่ยบัญชีชื่อว่าหรือเราไม่มีเข้าไปฟังถ้าเราฟังแล้วเราเปิดปิด We've never had this before. It's we embedded in the cost. พี่สุคือหมายถึงว่าพอเราขายสินค้าได้ตัวหนึ่งอะ Per ค่ะ item. มันต้องมี Yeah, cost of that's goods what sold this is. เกิดขึ้นใช่ไหมคะ cost of goods sold นั้นอะของเราอะชื่อว่าอะไรแล้วมีกี่อัน ของเราอ่ะมันถูกฝังในสินค้าคงเหลือการพูดอ่ะ It's embedded in the ending balance of the inventory. You mean the Brad, total balance? Can I explain? Yeah. Sure. Okay, so the amount of cost of goods sold will be calculated by beginning balance of inventory minus I know the rest. Okay. Yeah. So There's two ways to calculate cost of goods sold. That's one way where you take the opening balance and all the changes. This is the other way, which is every time something is sold, the system knows the cost of that inventory, the cost of that product, and it records it into the cost of sales And as how it. does it calculate it? The cost of the product is a combination of print cost. So when you send a purchase order to your printer, that cost plus the cost of your production gets all added up together, and that's the unit cost. But it doesn't take into the account of the publishing team's overheads, It can, depending on how we set it up. exactly. And this comes from the pre-calculated
calculation page of the Yes. editorial office? Yeah. So the advantage with this is you can do a gross margin analysis by unit, by product, I mean. The current way you're calculating, you can't do that. โอเคเขาเข้าใจว่าเราคิด cost of goods sold ณปัจจุบันอย่างไรทีนี้เขาอยากที่จะเล่าให้ฟังก็คือมันมีสองวิธี I can เขาบอก catch ว่า up. ข้อ I ดี may ของ even โปร know แกรม how to KK explain that เนี่ย in ใน that. หน้าจอของมันนะแต่แต่ละโปรเจ You ก can ต์ tell me มัน like มี so คำว่า pre calculation ใช่ปะที่มาเป็นโชว์เราว่าในการทำหนังสือหนึ่งเล่มมันจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคือค่ากระดาษค่าโน่นค่านี่จนออกมาเป็นต้นทุนเพราะฉะนั้นในโปรแกรม KK มันจะสามารถรู้เลยว่าต้นทุนต่อโปรเจกต์เนี่ยต่อเล่มเป็นเท่าไหร่ถ้าเราเอาวิธีเนี้ยเราก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันของเขาในการ Probably วัดกำไร behind ขั้นต้นของหนังสือแต่ละเล่มได้เลย Can you tell me explain to me again what number series is? Yeah. เพราะว่าถ้าเราทำแบบณปัจจุบันมันจะเห็นว่า Every document has a number. ถูกปะมันจะไม่ You ได้ need to define the range of numbers for each document. So it's it's the whole system, and you need every range being there's at least 50 different series of numbers that you can do. So Maybe for sales order, do we need a sales order? that's just a number. So only an accounting type person would do this because they like things to be consistent and all that. But it could also be an IT person. But it's someone who's organized and thinks logically. It doesn't have to be a whole group, it could just be one person. So we want to use this feature, like this method. Pardon me? We want to use this method of linking it to the editorial's office pre-calculation. Okay. Okay. So you don't have a cost of goods account right now. So you'll need to create 4 accounts. We have a We- stock we- part. No, now we have cost of goods sold account, but it's not Just one. calculated like this. Yes, okay. So you'll need 4 accounts then It should be related to this. to the sales, Okay, like product, service, and Yeah. this piece. so that you can show sales income, cost of sales. Okay. แล้วเราก็ทำเป็นสีบรรทัดเหมือนตรงรายได้ มันจะได้มาคำนวณกันได้ The reason I was asking because we're almost done, but if we're going to meet with these guys again in the series, we can finish that a little bit later if we don't finish now. Brad, just to reconfirm, if we use this method, the cost of goods will be automatically linked from the editorial's office pre-calculation module, right? But Okay, so remember, but we have ask Martin to, to show us that, because he hasn't showed us in detail. Right. but we have to remember that not all goods and services will the cost of goods of every goods and services doesn't all come from that calculation. Yeah, Brad, for example, for for some of the products like toys, we import it from Taiwan. So the cost of good will have to be manually input. Well, that comes from the purchase order, right? Yes, So that's automatic, it comes like that. Yeah. like that. But the cost from the PO does not include shipping and freight cost. So we have to add from different POs. Unless you expense the shipping instead of adding it to your inventory value. Right. You can do it either way. But if we want to put it in the cost, what should I do? There's a method to do that. If you have a shipping charge that applies to multiple purchase orders, there is a feature to do that. But if it's individual, like if we can only add it per product, Yeah. we can do that also. Sure. เจนเมื่อกี้เจนเขาบอกว่าแต่ไม่ใช่ทุกสินค้ามาจาก editorial office เช่นถ้าเราซื้อสื่อมีเพลงมาจากไต้หวันเขาก็เลยบอกว่าในกรณีนั้นเนี่ยเราก็ซื้อสื่อมีเพลงด้วยโปรแกรม PO เขาใช่ไหมเปิด PO ถ้าใช่เนี่ยข้อมูลต้นทุนจาก PO ก็จะรูดมาใส่ลงทีนี้พี่ก็เลยถามเขาว่าแต่ความจริงเนี่ยต้นทุนเราอยากที่จะรวมพวกค่าภาษีค่าพวกนี้ฝากไปด้วยพวกมันมีฟีเจอร์ที่เราสามารถรวมหลายอินจนออกมาเป็นต้นทุนได้ And how about for services? We don't have PO for services. There's no cost for it. There are costs. The thing So is it'll we, be variable cost. no, the thing is that Martin has to show us the budget module, the budget page of event first, and we have to decide if we want to use that one
or treat our camp as one of the editorial projects. And also like for hotel rooms, we're not gonna set that up for project or event. ท่านก็ถามให้ตรงประเด็นเป็นเรื่องโรงแรม So how about for like hotel rooms? Are you selling the hotel room? Yeah, like one night is 2,000 baht, so they pay us like that. I So don't. what will be the cost of goods sold? I don't know actually. I don't know how you would get a cost. That's the service, right? Actually, I think there are two ways. The first way right now, nothing she calculate the cost manually by using like operation expense and depreciation divided by like the amount sales per year, and we have a cost, like a fixed cost. Another way that I've seen in other hotels P&L is that they just say like revenue from hotel, cost of housekeeping, cost of F&B, something like that. Yeah, you can definitely do that, but I'm not sure if you can apply a unit cost to the service. If that's what you're asking. I don't know if that's possible. But certainly what you just said can be done. So in that case, we just don't have to do anything, Well, we still need to define the GL accounts. but it can be zero. You mean for Can we leave it services? blank for You can leave it blank for services if พี่สุเจนเขาถามในกรณีที่ผ่านมาที่แล้วอะว่าถ้าเป็นโรงแรมจะใส่อะไรใน cost of goods sold ก็คือว่าอาจจะใส่เป็นศูนย์ก็ได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของแม่บ้านมันก็จะเป็นขึ้นเป็น expense ของแอดมินที่เราบุ๊กปิ้งกันใหม่อะต่างๆแล้วก็มาดูเป็นกำไรหลังจากนั้นมันก็จะไม่มี margin 1ก็เห็นเป็น margin 2แต่มันจะไม่มีต้นทุนต่อห้องแล้วนะ but just to have an alternative okay we manually input the cost of goods the cost of goods per night input into where? into the GL Yes. account Oh, yes, you can. just for this particular product type. You may not be able to apply it to that product, but you can put it into the GL. And when do we do that? When we set up. When do you enter the cost? Yeah. When you pay the invoice. Or when you enter the invoice. When I enter. When you enter the invoice. Well, do you get invoiced for the cost? no Like- like if we want to say that one room that we sold last night was the cost of that is 100 baht. The cost of goods sold for the hotel room. Where's the 100 going? Cost of goods sold. But are you paying it to somebody? No. So then it's not actually a cost. โอเคคือสำหรับถ้าเป็นแบบอย่างห้องโรงแรมอะค่ะเขาบอกว่ามันคือสมมติว่าถ้าเราจะบอกว่ามันมี cost of goods sold ของค่าห้องโรงแรม1ห้องอะ100 บาทใช่ป่ะถ้าเราไป enter เองใส่เองสร้างขึ้นมาเองว่ามี cost of goods sold 100 บาทแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เราต้องจ่ายเงิน100 บาทให้ใครไหมเพื่อซื้อห้องนี้มันก็ไม่ได้มีเขาก็รู้สึกว่ามันก็แบบไม่สามารถใส่เข้าไปได้เหมือนกับมาจากไหนก็ไม่รู้อะไรมานั่นคือมันก็คือหมายถึงว่าโรงแรมอาจจะไม่ได้มี cost of goods sold แต่ว่าทุกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมันก็คือเหมือนเป็น expense ค่าใช้จ่ายต่างๆตอนนั้นที่เราพูดว่ามี cost of เราจะตั้งอะไรเป็น cost of goods sold ของโรงแรมเนี่ยคืออะไรนะอาหารใช่ไหม ไม่ใช่ ที่เราคิดต้นทุนนะ ตอนนั้น เอามาหมดเลย ใช่ค่า operation cost ทั้งปีไม่ใช่ค่ะ คือหมายถึงว่าวันที่เรานั่งคุยพร้อมกับ GM ที่คือว่าถ้าโรงแรมอะ cost of goods sold ของโรงแรมตอนที่เราคุยเรื่องรหัสบัญชีอะถ้าเป็น cost of goods sold อะไร cost of production อะไรของโรงแรมอะมันจะรวมอะไรบ้างในนั้นอะคืออะไรจำได้ปะ ไม่ได้เข้าเจ๊ก็อันเนี้ยเราคุยที่หลังเลยเนาะ โอเค Okay. Did you come up with a decision? เพราะฉะนั้นเดี๋ยวการบ้านที่เราจะจดไว้อะ Did you want to talk to Ariane น้อย about ก็ the คือ numbers ว่า thing? เดี๋ยวเราไปคุยกันสรุปกันอีกทีนึงว่าจะเอายังไงกับ cost of goods sold โรงแรม When ตอนนี้ที่เสิร์ชในเว็บไซต์ we talk about the number series is you teaching us how to คือไม่ได้ฟัง As opposed to actually setting it up? as to like no as to like discussing how we should
set up the ก็ number. ดู No, there's no discussion needed. It's not like what we've been doing with dimensions. It's just I'm going to show you what to do. คล้ายๆกับดูเขียนเอาด้วยความตระหนัก You know why it's important and where it's used and all that, and then you guys do it. พี่หนุ่มขอถามเรื่อง number series ต่อคือช่วงหัวข้อของ number series อ่ะเขาจะเหมือนกับเป็นคนเขาจะแค่สอนเรา set up ว่าเราจะตั้ง number series ในแต่ละเอกสารอย่างไรเขาก็เลยถามว่าหัวข้อเนี้ยไอตัว set up เนี้ยใครจะเป็นคนทำเพราะตอนเนี้ยคือเหมือนกับเวลามันหมดแล้วอันเนี้ยก็เหมือนยังไม่เสร็จถ้าเกิดว่าเป็นคนเดิมกับในห้องเนี้ยเดี๋ยวเขาจะได้ไปคุยหัวข้อเนี้ยต่อในที่จะคุย number series Where is number series used Everywhere. Yeah, every document. คือ number series คือเหมือนแบบสมมุติเอกสาร sale invoice เราอยากจะตั้งให้มันเริ่มต้นด้วยตัวอักษรอะไรมีเลขกี่หลักให้ running ยังไงพวกเนี้ย คือ จะสอนอยู่ แค่การ set up เรียนสอนภาษาเอ็กซิสสอนแล้วแต่เราติดปัญหาตรงแค่ว่าโอเคแล้วเอกสารที่ในระบบมันจะมีอะไรบ้างเอ็กซิสจะรู้ส่วนหนึ่ง So แต่ส่วน Exist ที่เพิ่มเติม Exist already taught them how to do the number series, but what they're still waiting for the information is how many types of documents must we set to the number series? Because Exist doesn't know the full list. What should we do about this? Well, we'll talk about that in the session. so ถ้างั้นเซสชันนั้นก็คืออาจจะมีแค่ IT ป่ะแล้วเราค่อยไปกระจายคุยกับแผนก ถ้าเรารู้ list เราอาจจะ present ให้เขาเลย Yes, so just the IT team. Okay, you were in that session, right? The number series session? no Was Kim in there? no that's just the IT team No, the one that they already had with access. the IT team Oh, so you guys weren't there? No. Okay. Alright. So, it's 5, I guess we stop. We can pick this up how Friday many morning. columns we have We have about probably 15, 20 minutes left. So, 15 columns left no, 15 minutes or 20 minutes. อ๋อ โอเคคือตอนนี้มันยังมีคอลัมน์เหลืออีกแต่ว่ามัน5 โมงแล้วซึ่งเหมือนเรานัดประชุมตอน5 โมงเราจะไปต่ออีกบ้างคือเขาบอกถ้าต่อก็อาจจะใช้เวลาอีก15 นาที 15 นาทีแล้วจบเรานัด5 โมงครึ่งไม่ใช่หรอ เมลว่านัด5 โมงนะรู้สึก ในตารางตอนแรกเลยคือ5 โมงครึ่งค่ะแต่วันนี้ที่คุณเจเมนชั่นมา5 โมงก็เลยเรียกก็ประมาณนั้นอ๋อเราไปเปลี่ยนเวลา โอเคเหมือนเจนเห็นเลยว่า5 โมงโอเค if we Martin and Rina I know we said 5 o'clock but if we only have like 15 minutes left of this hosting group can we ask for 15 minutes จะมี more วันอื่นที่บัญชีเข้าอีกปะล่ะร้อยจด คือจริงๆเหมือนบัญชีถ้าเฉพาะบัญชีไม่มีแล้วต่อไปก็คือบัญชีก็จะเหมือนกับ sit in ใน two session โอเค let's finish it. Let's Okay. finish. Did you really think they'd say no? Yeah? Ask them for 2 hours. Could we have 2 hours, Rena? Just 2. Rina cannot say no to you right I'm going to the interview. There you go, yeah. Okay, so are we good on cost of goods? yes Alright, so there's another one that's not showing on the screen. It's the cost of goods sold interim. And it's not showing on the screen yet because we haven't turned on expected shipments that we saw earlier. โอเคจริงๆเดี๋ยวมันต้องมีอีกคอลัมน์หนึ่งคือ cost of goods sold interim คือตัวพักบัญชีที่พักของ cost of goods sold อะค่ะและมันยังไม่ขึ้นเพราะว่าจริงๆเราต้องไปติ๊กถูกตรงช่องหนึ่งก่อน Yeah, good, okay. So just remember when we activate that, you'll need to populate that column Where do we activate that from the inventory setup. We saw that earlier. Do you want me to show you? Yes Is it the one below that? The one the first tip we did? The first tick we did, that's correct. Below that. เจนถามว่าต้องไปติ๊กอะไรนะจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ตรง Expected. inventory setup expected cost posting to G ทับ L ต้องติ๊กมันถึงจะมี so we have to check this so that we can have interim Correct. And what do we populate? So let me go back to where we were.
if we don't tick that can we have inventory entry No, no, they all go together. โอเคก็คือว่าถ้าเราไม่ติ๊กเมื่อกี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น inventory interim น่ะก็ไม่สามารถมีได้คือต้องติ๊กถึงจะสามารถมี interim ทุกอย่าง So once we check that box, we'll see a new column called cost of goods sold account interim. And that is, it can be the same account as cost of goods. ถ้าเราติ๊กช่องเมื่อกี้เราก็จะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาคือ cost of goods sold interim ซึ่งก็เราก็สามารถตั้งให้มันเป็นรหัสบัญชีเดียวกันกับ cost of goods sold ก็ได้ So this account is used when you ship the customer's order, เราใช้เมื่อเราส่งของให้ลูกค้า but before the invoice is posted. แต่ก่อนที่ invoice จะถูกสร้าง So that should be a very short period of time, but it's still an entry that's made. ที่เขาพูดตอนแรก คือที่เราพูดตอนแรกว่าอาจจะแบบแค่1 นาที So I think we can keep it as the same account. เนี่ยพูดที Actually, you know what? I take that back. It's going to post into that account, and then when the invoice posts, it's going to reverse that entry and then post the final entry. So for that reason, I think you should use a separate account altogether. Otherwise, it's going to clutter this account. And when you go to analyze this account, you're going to see all these double entries. ตัวอย่างที่จะแยกรหัสของinterim นี้ออกมาเพราะว่าถ้าเราส่งของแล้วมันยังไม่ได้ออกinvoiceเนี่ยมันจะได้ไม่มารบกวนรหัสปกติแล้วเดี๋ยวพอออกinvoiceแล้วมันก็จะออโต้กลับมาเองโอเค we'll do as you suggest. Okay, thank you. Rena never says that to me, ever. Okay, that's the end of sales. The next section is inventory adjustment. There's only one account. เมื่อกี้เราพูดถึงหัวข้อของ sales นะคะตอนนี้ก็จะมาพูดถึงด้านที่เราซื้อ This is when you do an inventory adjustment. oh sorry ไม่โทษทีไม่ใช่เรื่องซื้อเรื่อง inventory So writing off damages. หัวข้อ column inventory adjustment ก็คือใช้เมื่อเวลาที่เรามีการ adjust stock เช่น write off ของที่เสียหาย So do you have more than one inventory adjustment account right now? ตอนนี้เรามีรหัสบัญชีที่สำหรับอะไรนะ การ adjust ยอดสต็อกที่เรามีมันรหัสแยกป่ะคะมันเป็นต่างที่สต็อกเองเลย At the moment we don't have it. So what do you do when you write off damaged stock? ตอนนี้เวลามีสินค้าที่ชำรุดแล้วเราตัดออกอะแล้วเราต้องทำอะไรก็เป็นวิธีส่งออกจากในสต็อกเลยแล้วไอ้ช่วยแปลว่าเราไม่เบิกไม่ตัดก็เบิกออกwe just ไม่จบไปไม่จบมันจะไปเราไปคำนวณต้นทุนด้วยการส่งผลหมาย Right now we just like take out of the stock that's it So it changes the closing inventory, which then gets applied to cost of goods sold. Yeah. Okay. So here you can apply this to cost of goods sold if you want, but this is an opportunity now to use a different GL account so you can analyze stock เขาบอกว่า adjustments. สำหรับพวกเนี่ยเขาจะแยกรหัสมาให้เพื่อเราจะได้วิเคราะห์ได้ว่าเราตัดสต็อกพวกสินค้าชนิดอย่างไรโอเค Okay. We're done there. When we check that box, another account will appear, which is the inventory accrual interim. Okay. So เหมือน this เหมือนกันก็คือว่าถ้าเราติ๊ก box ช่องเมื่อกี้ค่ะมันก็จะมี accrued inventory ที่เราพูดเมื่อตอนต้นของ session นี้ So when you receive inventory, before the invoice is posted, it's going to debit inventory interim and credit the accrual interim. So we don't see that here, but that's what that is. That will be there. ก็คือเป็นเหมือนอธิบายตอนต้นเรื่องสต็อกผ่านไปจริง yes All right, that's the end of. Now we're doing purchasing. ต่อมาก็จะมาดูทางด้านซื้อค่ะ So you don't need to follow me, but I'm going to show you ทุกคนไม่ต้องคลิกตามเขา vendors. It's not there. So like customers, the vendors have a similar field.
It has the same name, General Business Posting Group. คือเขาอยากโชว์ให้ดูว่าในหน้าของ Printer อะค่ะก็มี General Business Posting Group And now we're looking at the purchasing accounts. So do you have more than one purchase account? ตอนนี้เรามาดูหน้าของการซื้อนะคะ Or maybe you don't have a purchase account. เรามีรหัสบัญชีเวลาเราสั่งซื้อของมากี่รหัส we have two books and toys Okay. สองมีไหม this is the purchasing the products that we sell right Yeah. Are you talking about the inventory account or purchasing account? อันนี้พูดถึงรหัส Purchasing for things that we sell or purchasing for Yes. things that like we use. it's like คล้ายๆกับไอ้ที่ชาร์ตกันค่ะใช่right on the top of our computer right now we're talking like we have the chart of an account that says purchasing to sell for books and toys Okay. but we're not sure about the GL Okay. So when you post a purchase invoice for inventory, you debit inventory and credit accounts payable. เวลาที่เราสั่งซื้อของเพื่อมาขายเราเปิด PO อ่ะเราต้องเดบิต inventory แล้วก็ credit ยอดเงินนั้นใช่ป่ะyes Okay. So there's two other entries that the system does, which I don't think are needed. It can also debit purchasing and credit what's called direct cost applied. That's just an extra step that most people don't do. It's only useful if you're actually budgeting your purchases, so you can compare budget to actual. But if you're not doing that, I would just put the same GL account into both of those and just ignore it. It'll offset each other. Does that make sense? is it done automatically It is, yeah. So you can't turn it off. But that's this account here, purchase account. And where's it? It's called direct cost applied. Here, this one. That's the other side. So on the purchase account and the direct cost applied account, if you put the same GL account in there, it'll just offset and you won't see it. คือเขาบอกว่าบางบริษัทเนี่ยมันจะมีอีกสเต็ปหนึ่งขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าสำหรับบริษัทที่ต้องการตั้งงบประมาณการซื้อแล้วเราก็มาเทียบว่าเราซื้อจริงเท่ากันหรือเปล่าก็จะต้องแยกรหัสแต่ถ้าเราไม่อยากที่จะมาเทียบกันเราก็ใช้เป็นรหัสเดียวกันเป็นมันจะได้ตรงเจ้ากันไปเลยและอย่างกรณีที่หนังสือเราผลิตเนี่ยแล้วมันจะเป็นบุ๊กเป็นอย่างค่าลงพิมพ์ค่าเอกค่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องไปบุ๊กเข้า So like in regards to the production of books the expense that we pay to the printing house the plates company something like that where will it be booked That goes to work in progress until the project is complete and then it gets transferred to inventory. ก็คือตอนแรกมันจะไปบุ๊กเป็น work in progress ก่อนแล้วหลังจากนั้นมันก็จะไปบุ๊กอยู่ใน inventory ก็คือหลังจากหนังสือมันเสร็จมันจะไปที่ Is it automatic to go to inventory When we receive the goods. Okay so at the moment let's use the same accounts right now Okay. So you'll want to create a new account for this because it's a dummy account. It's just going in and out. You don't want to use a real account for that because it's going to clutter it. can you repeat that So you want to create a dummy purchasing account, like an account that's not used for anything else, because these entries are going to go in and out all the time. when do I do that No, on your chart of accounts, we'll need to add a new คือเขา account. บอกว่าถ้าเราจะทำแบบที่เมื่อกี้คุณคิมพูดเนี่ยก็คือว่าตรงเราต้องตั้งรหัสบัญชีการซื้อของที่เหมือนกับเป็นตัวดัมมี่ขึ้นมาเพราะว่ามันจะต้องแบบมีรายการที่เข้าออกเยอะมากคือพอเราตั้งบัญชีดัมมี่อันนี้ขึ้นมาค่ะพอซื้อมันก็จะเดบิตอะไร purchasing account แล้วก็พอแล้วมันก็จะออโต้ไปเดบิตอะไร direct cost apply อะไรบางอย่างที่เขาให้ดูอะเหมือนกับเข้าแล้วออกเลย Okay, so how about this? We have kind of like a chart of accounts that we know that we want. We send to exit
mentioned or which other dummies we need. Okay, sure. But roughly, what is this dummy? What should this dummy be called? I would call it a purchasing clearing account. You want to translate that? Purchasing clearing account? purchasing clearing account แปลให้แล้วทับศัพท์เป็นสำเนียงไทยโอเคงั้นเราออกไปเวทฟอร์มที่ One left. One account left. For this vendor side, the general business posting we use only general because it doesn't matter to the vendor maybe, so it's general. And what about general product posting? How many? Well, we've already got those four set up. Books and just, Brad, we have a question. Yeah. So like one of the products is science centers. So when a municipality hire us to construct a science center for them, we hired an outsourced construction company to do that. And it takes 3 months. So like during the construction it will be work in process, right? well, is it a project, like a book? Yeah. And you're accumulating the costs? Yes, that's correct. มันก็จะเป็น work in process ถ้าเราไปสร้างโปรเจกต์ห้องเป็นเมตาใน editorial office Okay, so there's only one account left, and that it's similar to when your customers prepay for your products. Do you ever have to prepay your suppliers before you do? Okay. Because they don't trust you? Yeah. Yes. มันมีบางซัพพลายเออร์ที่เราต้องจ่ายเป็นคล้ายๆมัดจำไปก่อน So that's คอลัมน์สุดท้ายคือ purchasing prepayment account อะค่ะก็คือสำหรับยอดเงินที่เราต้องจ่ายให้ supplier ก่อนที่เราจะได้รับของหรือบริการของก็คือจะเป็นรหัสบัญชีที่ลงตรงนี้ ให้เขาพูดก่อน I concur. Okay, that's it. So what do we have? So today we gave you the information. What do we have any homework or Yeah, if you don't know if you have homework or not, then you failed. then we don't. so we have to set up this posting group Well, first you need the chart of accounts created. Yes. Right. Once that's done, then you can come back to these posting groups and put in your actual account numbers. Including the columns. Well, the column, what do you mean including the column? I mean like the number it will be automatically generated. No, you'll need to go in and say, my cost of goods account number is this, and you'll have to put it in. Oh, so we have to like design all the numbers Yes, first. yes, And correct. this is not number series. No, this is chart of accounts. โอเคคือการบ้านของจากตอนนี้ไปนะคะคือเราต้องทำรหัสบัญชีให้เสร็จก็คือต้องทำ chart of account ให้เสร็จแล้วพอทำ chart of account เสร็จแล้วเราถึงจะสามารถมาสร้าง posting group นี้ได้สิ่งที่เราจะใส่ข้อมูลอะไรบ้างใน posting group นี้ก็คือแต่ละข้อมูลในแต่ละคอลัมน์พวกนี้มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ถูกไหมคะมันฟิกมาแบบนี้เราก็คือต้องกรอกข้อมูลพวกนี้แล้วที่เขาบอกตอนแรกว่าการที่จะทำ posting group ได้ต้องทำ chart of account ให้เสร็จก่อนก็เพราะว่าถ้าเราทำไม่เสร็จเราไม่รู้ว่าแต่ละอย่างอ่ะมันจะเป็นรหัสอะไรถูกปะ อ๋อเลขนี้เป็นเลขที่มาจาก chart of account ใช่ ไม่ได้บอก ต้องเสร็จเมื่อไหร่ ก็คือต้อง ให้ซีดูด้วย ค่ะก็คือต้องเสร็จก่อนโกไลฟ์ When should we finish this? Um, What date? probably by 7:30, I would say. ถ้าทำให้เสร็จก่อน1:30 The chart of accounts, you mean? No, everything. Everything. You mean everything we talked about today? Yeah. Including finishing posting the posting. Like do we have 1 month? Do we have 1 week? Or or it's like just before go live You mean just after go or live? do we have to finish before we start the use case You training should testing finish before you want to start testing. เราต้องทำให้เสร็จ when is used? จริงๆแล้วเซตอัพทุกอย่างเราควรจะต้องทำให้เสร็จก่อน use case testing And when is that? like next week
Is it? Okay, we talk about this. Kim looks very worried. Detailed project plan. เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่นว่าเขามาตรงนี้แบบเร็วมากแล้วเขาไปตรงคอลัมน์พวกนี้เลยอยากวันคือ general นี่เราอยู่หน้า vendor คือ supplier ใช่ไหมคะ general business posting group ที่อย่างตอนแรกเมื่อกี้เราคุยเรื่อง customer อะของ vendor ก็เหมือนกันคือเขาถามว่ารหัสบัญชีที่เราใส่ตรงเนี้ยมันจะขึ้นอยู่กับชนิดของ supplier หรือเปล่าซึ่งคำตอบก็คือว่าไม่ถูกปะไม่ว่าจะเป็น supplier แบบไหนเราก็ใส่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ใส่ว่า general นะคะแล้วช่อง general product posting ตรงเนี้ยมันที่บอกมันก็จะล้อกับตรงรายได้คือเป็นอะไรนะของที่เราซื้อมาให้ของบุ๊กของอื่นๆของ bundle ของ service และอื่นๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหน้าเนี้ยก็คือจะมี4บรรทัดตามหน้าเดียวเหมือนกับรายได้โอเคเนาะ ใส่เรื่องบันเดิลบันเดิลคือเหมือนว่าเอาสินค้ากับสื่อมารวมไปขายแต่หน้าที่จะต้องบอกว่าคือมันเป็น product book file อ่ะสินค้าตัวหนึ่งก็ลงให้โค้ดหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วแสดงว่าสินค้าที่มันจะเป็นบันเดิลอยู่แล้วคือเราเอาไปตั้งเป็นอีกโค้ดหนึ่งเลยใช่ไหมก็คือมันเหมือนว่าเป็นโซลูชันหนึ่งโซลูชันเลยอยากทำแบบนั้นไม่ถามไม่ต้องแต่เดี๋ยวเราต้องมานั่งติ๊กว่าสินค้าไหนเป็น product สินค้าไหนเป็น service สินค้าไหนเป็น bundle โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะ thank you Thank you Brad ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราคุย เดี๋ยวเราจะไปคุยที่ห้องชั้น 5 เพราะว่ามันจะเป็นโต๊ะกลม โอเค ค่ะ so we will go to the meeting room on the floor to that place Which one? Thank you Martin and Rina for meeting